zueiz jienv oc caux ndau fin-saeng mbuo, yiem ndau nitv jienv fin-saeng mbuo. Tov zueiz jiex ndau mingh oc. Maaih buo dauh fin-saeng zueiz jienv wuov liuz aqv, dangh mbuo buo dauh aengx mingh caux jienv, tov tong kuon fin-saeng jiex naaiv oc. Zueiz jienv ndau, zueiz jienv ndau caux fin-saeng mbuo. Liuz maaih hnyungv yietc caangh laangh duqv oc. Mangc gaax maaih hnyungv yaac mbuox deix mv bung nyei duqv. M'jangc dorn ndaangc oc, m'jangc dorn oc, daaih m'jangc dorn cuotv. Mbuo aqv, meih biaux mingh haaix daaih laeh? Ninh mbuo gorngv zorng nyei daaih cuotv naaiv. Ninh oix duqv wuov Ging-Sou daaih nqa'haav nqa'haav. Oix duqv da'yietv wuov dauh. Oix duqv da'yietv wuov dauh oc. Yunh Luangh, Yunh Luangh, Sa'baa Lauh Gai wuov dauh oix tov cuotv ndau oc. Faaux gu'nguaaic oc. Yunh Luangh yiem, Yunh Luangh fin-saeng laaix zoux wuov cuotv daaih tengx mbuo bun paaiv oc. I dauh faaux ndau zueiz jienv ndau. Mbuo mv deix faaux ndaangc, mv ndaangc ndau, faaux ndaangc daaih. Yangh naaiv faaux duqv nyei lorqc, yangh naaiv faaux duqv nyei. Mbaih jienv, mbaih jienv. Ok. Yie mbuo nyei bun paaiv nyei mienh. O, zueiz jienv oc, zueiz jienv ndau. Wuov aav dorc zuqc suiv jiex mv bung mingh caux meih zueiz mv bung oc. Yie mbuo nyei bun paaiv nyei mienh. O, mv deix oc, daaih naaiv zueiz caux fin-saeng. Wuov, weic zuqc wuov caux fin-saeng mbuo caangh laangh bun dimv bun haaix nyungc nyei nor. O, zueiz jienv. Weic zuqc naaiv bun paaiv longc camv dauh deix weic zuqc aqc duqv nyei nyuoqc. Zeiz nyei, zeiz nyei. A'jang gorngv nor nor mv mangc hmien fangx oc. Mv mangc hmien fangx, mv baac mbuo mangc zorng-zuqv liuz, mv baac zuqc mangc gaax ninh nyei, ninh zorngx duqv nzoih. Mv daan hnangv, mv baac oix zuqc mangc gaax ninh nyei, mangc gaax ninh nyei banh zeic fai, maaih banh zeic, maaih haaix nyungc banh zeic lengc jeiv nyei nyungc wuov. Lengc jeiv haih cen nzung fai? O, haih nyanc hnaangx yietc nzunc biaa yienv fai? Nyungc banh zeic oc. O, ok. Zueiz jienv oc, mv deix naaic gunv zueiz jienv deix ei, mv ndaangc ei naaiv, gunv zueiz jienv ei aqv. Zueiz, yie mbuo nyei bun paaiv nyei mienh zueiz jienv naaiv oc. Yie mbuo bun paaiv mv zeiz souv jienv bun paaiv, zueiz jienv naaiv bun paaiv oc. Gunv zueiz jienv. O, zueiz jienv caangh laangh. O, caangh laangh. Hnangv nor zueiz jienv oc, mbuo bun paaiv nyei mienh. Zueiz jienv oc. Gunv wuov zueiz nqaeqv jienv yietc dauh, zueiz nqaeqv jienv nyei ziouc gauh haih benx caangh laangh deix oc. Yietc dauh Meiv Guoqv nyei, yietc dauh Janx-Zei, yietc dauh Meiv Guoqv, yietc dauh Janx-Zei ziouc haih duqv jiu tong oc, jiu tong deix. Ok. Nqaeqv wuov haaix diuc weic mv bun ninh mbuo nzuiz nyaanh hmuangx fai? Zeiz, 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 zeiz. Weic bun ninh mbuo haih nitv doic yaac haih caangh laangh deix orqc. Liuz Meiv Guoqv nyei mienh yaac haih naaic mv bung nyei mienh muoz gorngv, Ov, naaiv yaac hnangv haaix nor, haaix norm dorngx yaac hnangv haaix nor fai orqc? Hnangv naaic nor. Ok, maaih yietc zungv, maaih zungv mbu'ziex dauh lorqc. Meih tiex saauv nangh gaax. 20 dauh, 20 dauh. Hnangv nor nor, da'yietv kang mbuo nyei zingh nyeic maaih mv ndongc naaic gaux. Hnangv nor nor mbuo nongc mbu'ziex dauh, juqv dauh gaux nyei. Mbuo maaih camv nyei zingh nyeic. Cingx camv nyei. Wuov, naaiv bun ziangx liuz nor, mbuo mv duqv nor, dangh njiec mingh mbuo lengc jeiv mingh lorz ninh, lorz lai jiem ninh ganh aengx maaih lengc jeiv zingh nyeic. Meih duqv caux yie caangh laangh aqv. Meih gorngv zingh nyeic maaih camv nyei naaic, mbuo ganh zuqc nzauh. O, CD aqv, da'yietv mangc dangh CD oc. O, meih gunv gorngv, da'yietv mingh saauv dangh CD ndaangc. Zien-zien nor zingh nyeic maaih camv nyei oc. Liuz wuov yie mbuo mbenc nyei naaic gengh oix bun lengc jeiv nyei hnangv nor. Liuz mv baac deix wuov maaih deix mv gaengh duqv dorh daaih, corc yiem wuov faang mbienv mv gaengh cuotv. O, hiuv loh. Maaih i nyungc, yietc zungv dongh wuov mbuo ginv 10 dauh dongh zorng-zuqv nzoih jiex wuov deix. Liuz wuov deix 10 dauh wuov nor, yietc dauh duqv gorngc wuom. Dongh 10 dauh bun njiec ndaangc wuov deix nor, yietc dauh duqv gorngc wuom hopv. Liuz yiem njiec wuov deix, naaiv maaih maanc, maaih Ging-Sou camv nyei nor orqc. Maaih Ging-Sou camv nyei nor fai? Maaih taux 10 buonv nyei fai? Dongh wuov dorh Ging-Sou daaih wuov deix oc, oix zuqc dorh daaih bun faaux mv ndaangc aqv. Njang ndorm oix zuqc hengx jienv daaih. Haaix dauh maaih nqorngv-beu zengc nor, yie gaav dangh oc. O, duqv nyei, duqv nyei. Ei yie mbuo Việt Nam, yie mbuo mangc mv deix weic Việt Nam, mv baac ei yie mangc lorz oix zuqc zorqv daaih zoux bun nqoi buo guanh. Liuz maaih guanh laangc nqorngv-beu guanh, liuz maaih nqorngv-beu maaih lui m'deix ga'lengc souv. Liuz maaih lui mv baac mv maaih nqorngv-beu m'deix ga'lengc souv. Liuz nzuonx Cao Bằng wuov bung mv baac maaih deix lui mv baac maaih deix limc kuangx jienv jaang ga'lengc souv. Bun nqoi buo guanh. Một, hai, ba. O, norm wuov Janx-Zuiz an jienv naaic oc. Ok, bun buo kang oc. Hnangv nor da'yietv kang mbuo longc wuov dongh maaih nqorngv-beu wuov deix ndaangc. Mv maaih nqorngv-beu wuov deix mbuo suiv nqa'haav nzingc taav gaangv mbaang mingh. Ok, deix maaih nqorngv-beu. O, jiex nitv naaiv mbu'ndongx oc, nitv naaiv mbu'ndongx. Dauh da'nyeic dauh souv norm dorngx. Ok, da'faam dauh souv naaiv. Ok, aeqv, ok, hnangv naaiv aqv. O, oix zuqc longc, o, horpc aqv. A'jang ninh gorngv mv nzunc naaiv bun mbuo mangc, lui maaih fih hnangv nyei, mv baac mv maaih mienh hoz, maiv dauh maaih mienh hoz orqc. Naaiv haaix nyungc hoz? O, mv maaih mienh hoz. Ok, mv maaih mienh hoz, maaih lui nyei fih hnangv nyei, fih hnangv nyei, fih hnangv nyei. Maaih nyungc nor, nqorngv-beu fih hnangv nyei orqc, maaih nqorngv-beu fih hnangv nyei. Maaih lui fih hnangv nyei. Meih oix seix aqv fai? Tov, tov tutv naaiv bun ninh seix dangh nor. Gengh zien gorngv aqv, gengh zien gorngv tutv daaih bun ninh seix dangh. O, naaiv dongh zoux ninh mbuo lunc oc. O, maaih dongh mbuox bun ninh jangx gengh zien nzueic nzengc. Nzueic nyei oc. Ok, bun nzuonx hengx oc, hengx zoux ninh mbuo nyei waaic oc. Mv nzunc nor, nqorngv-beu yaac maaih. Mv nzunc nor, mbuo bun dangh qangx mbuo wuov dunx bun paaiv nyei mienh, bun ninh mbuo dau deix waac. Mbuo mangc hnangv nor, mbuo mv hiuv duqv oc. Naaic waac, ninh mbuo zuqc maaih hnangv haaix nor dau. O, haaix nor dau. Ok. Da'yietv nyei waac dau. Da'yietv nyei waac dau. Haaix dauh maaih fu'jueiv camv jiex? Youz aac, meih suei saah? Meih maaih mbu'ziex dauh fu'jueiv? Corc maaih dauh lorqc. O, corc maaih dauh. Youz ni maaih mbu'ziex dauh fu'jueiv? Yie maaih buo dauh. Buo dauh. O, youz meih gormx meih mv hiuv, heuc jienv youz ndaangc oc. Youz ni maaih ziex dauh? O, yie corc maaih biei dauh. Biei dauh. Ninh gorngv corc maaih biei dauh. O, se maaih nyei oc. Wuov ndaangc hingv oix ndongc nyei oc. Corc maaih biei dauh. Yie maaih norm maaih oc, maaih yiem ndau. Mangc daaih dauh nor, nziex maaih mbu'ziex dauh oc. Yie nor maaih buo dauh dorn. Buo dauh dorn. Maaih yietc dauh sieqv. Maaih yietc dauh sieqv. Laaic deix gorngv buo dauh dorn, buo dauh sieqv nor meih hingh aqv. Maaih haaix nyungc naaic ninh mbuo? Naaic deix ninh mbuo hnangv gorngv, mbuo hnangv haaix nor zoux bun auv hnamv mbuo? Se zoux bun auv hnamv mbuo. Gorngv taaih mbuo fai hnamv mbuo fai yiem mbuo nyei hatc maaz. O, mv zeiz lorqc, gorngv hec hec nor, meih hnangv nor zoux benx kuv nqox nyungc haac. Zeiz nyei haac. Meih hnangv nor zoux benx kuv nqox bun meih auv. Naaiv mbuo zoux kuh jatv deix yaac mv zeiz gorngv gengh zien. O, zeiz nyei. Meih gorngv naaic mv zeiz gorngv bun yie oc, zuqc gorngv bun ninh mbuo. Weic zuqc yie mv haih bun meih hingh fai mv hingh, yie mv zeiz yie nyei. Hnangv nor bun naaic aqv, meih hnangv haaix nor haih benx kuv nqox bun meih auv, benx kuv die bun meih maa? O, mv zeiz oc. Benx kuv die, benx kuv die bun meih fu'jueiv gorngv dorngc mingh. Yietc zungv zungv dau hnangv naaic nor mangc wuov. Dongh wuov jiex waac naaic, dongh wuov jiex waac naaic liuz haaix dauh dau zuqc ninh mbuo wuov deix juqv dauh bun paaiv nyei mienh jiex. Meih oix se gaengh bieqc hnyouv fai? Gorngv oc. Yie nor zinh ndaangc mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc lorz yie mbuo laanh mv haih hnamv laanh, laanh mv haih zoux horpc bun laanh. Maaih gauh camv jiex lorz yie zoux bun yie auv mun hnyouv. Hnangv nor. Liuz yie sienx Tin-Hungh daaih ei wuov Ging-Sou yie doqc camv nyei ih zanc lorz, zinh ndaangc yie zoux jauv longc mv zuqc aqv. Ih zanc oix zuqc goiv hnyouv ninh daaih, bun yie oix zuqc jangx jienv hnamv nyei auv camv nyei. Hnangv nor, laengz zingh Tin-Hungh. Zoux hnamv auv naaic hnangv haaix nor zoux nyei, hnangv haaix nor zoux hnamv auv? Mv zeiz kungx zoux fu'jueiv duqv nyungc haic nyei. Hnangv haaix nor hinc hnamv bun auv, gorngv waac fai tengx gong fai hnangv haaix nor oc? Mv zeiz sin zaangc zoux fai buoz-zorx zoux oc, mv baac mbuo nyei hnyouv zoux daaih oix zuqc baengh fim nyei, hnamv nyei hnangv nor. Mbaix nongh mbuox bun oc, dauh dauh oc. Da'nyeic dauh, hnangv haaix nor benx kuv nqox bun auv, hnangv haaix nor benx kuv die bun meih fu'jueiv? Yie mv haih gorngv naaiv. Ging-Sou naaic gorngv heuc mbuo oix zuqc hnamv mbuo nyei auv hnangv mbuo ganh nyei sin nor. Yie nor gengh laengz zingh Tin-Hungh ganh caux jienv nor. Wuov yie maaih ziex nyungc nor yie zoux hnamv nyei auv se yie tengx buoz-zaux fai tengx zouv lungh ndorm fai tengx gong lo haic. Mbaix mbuox bun oc. Yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei, yie yaac da'hnangv dauh gorx nyei lorqc. Yie mbuo gorngv taux hnamv auv nor, mbuo yaac tengx ninh, bun haaix nyungc hniev mbuo tengx ninh fai mbuo tengx zouv laengz hnaangx deix baav daaih hnangv nor lorqc. Yie hnamv yaac hnangv nor. Ninh gorngv deix baav hnangv nor. Deix baav. Mbuo zuqc muangx oc, ninh gorngv deix baav. Deix baav. Ok, da'feix dauh. Mbaix mbuox nyei fai lorqc, mbaix nyei orqc. Mbaix nor mbuox bun ninh oc. Youz aac. Corc sou jienv sin zinc maiv haih gorngv. Oix longc auv daaih naaiv nyei fai? Heuc auv daaih naaiv fai? Mv zuqc lorqc. Mv zuqc lorqc. Corc yie fun caux lunx nyei. Meih nyei mbu'ndongx guaix zungv janc siqv nyei laeh. Meih benx m'gux jorngh mborqv. Gorngv, ninh sin zinc ninh qam jienv deix ninh bun hnyouv qaqv ninh. Gunv gorngv oc. Mv gaengh duqv lorqc. Gunv gorngv duqv oc. La'kuqv mingh caaix jienv ninh zaux. Yie caux se laengz zingh Tin-Hungh yaac bun qangx yie mbuo i hmuangv taux naaiv yaac hoqc hiuv yiem ih hnoi. Corc maiv haih gorngv duqv haaix nyungc. Yie hnamv nyei auv se weic zuqc ih hnoi maaih qangx taux naaiv hoqc hiuv cai doix wuic yiem ih hnoi. Corc se lunx nyei mv maaih duqv lorngx gaeqv buatc hnamv auv hnangv haaix. Mbaix nor mbuox bun ninh oc. Wuov ninh sin zinc daaih lauh haic, daaih ninh gengh laengz zingh oc. Butv horn naaic hnangv naaiv nor, maaih hnyouv gauh heuc butv horn. Mv zuqc aqv. Zien naaic zinh ndaangc wuov lai jiem naaic gauh sin zinc, gauh Gauh camv naaiv zeiz nyei, meih buatc nyei haah? Yie mbuo koi wuov dauh nzunc weic wuov naaic. O, zeiz nyei, youz aac youz, orn hnyouv meih hnangv naaiv. Naaiv zinh ndaangc gorx lunx nyei hnangv meih, mv baac gorx daaih butv horn nyei lorqc hnangv meih nor sin cin nyei. Mv baac hoqc gorx mienh hoqc, mienh beih hnangv naaiv hoqc naaic, mv baac zuqc longc deix ziangh hoc nyei oc. Maaih maanc hoqc jienv mingh oc hnangv naaic nor. Ninh weic zuqc ninh butv horn se mv gaengh maaih gu'nguaaz, dingc hnoi ninh maaih camv dauh nor, mv butv horn oc. Hmien beih hoz hnangv. Ok, nor mbuo aengx mbaix mbuox bun daaih ninh mbuo biei dauh oc. Bun paaiv aqv, mbuo caangh laangh oc, mbuo caangh laangh haaix dauh horpc zuqc duqv da'yietv, haaix dauh horpc zuqc duqv da'nyeic, haaix dauh horpc zuqc duqv da'faam, da'feix. Yietc zungv caangh laangh nyei fai? Duqv caangh laangh nyei fai? Oix juangc jienv caangh laangh nyei haac? Mv zuqc aqv. Mv zuqc aqv. Yie mbuo hiuv mi'aqv. Hiuv mi'aqv. Da'yietv se yie buatc, ziux yie mbuo yie ganh buatc. Bun paaiv dongh maaih gu'nguaaz camv wuov dauh da'yietv. Da'nyeic wuov dauh dongh wuov nyiemc mbu'ndongx-nquaix wuov dauh. Weic haaix nyungc nyiemc mbu'ndongx-nquaix? Ninh bungx hnyouv gau ninh nyei auv, tengx ninh zorng ninh. Ganh dauh, aengx bun dauh mv bung nyei fin-saeng. Yie buatc daaih bun paaiv njiec oix benx da'yietv dauh daaih bun dongh wuov yungz gu'nguaaz camv dauh. Mv zeiz lorqc, bun fu'jueiv camv dauh oc. Gorngv dorngc gorngv ninh yungz gu'nguaaz. Mv zeiz lorqc, bun cing ninh gengh zoux gong camv haic. Liuz aqv, da'nyeic ni, da'nyeic yie yaac fun gorngv, hnamv daaih oix zuqc bun dongh wuov, bun wuov m'dauh youz fai fun, ninh nyungc mbu'ndongx-nquaix. Sueih ninh mbuo nzaeng oc. Bun ninh mbuo nzaeng oc. Aengx bun dauh nzaeng deix. Yie gorngv, yie mv haih paaiv, yie oix wuov fin-saeng dorh mangc gaax haaix dauh gauh longx fai gauh haih gorngv duqv zuqc, dau duqv zuqc, mbuo waac naaic nor, bun yietc zungv mbaix buoz bun wuov dauh gauh seix. Hnangv nor, dangh meih zorqv ziangh hoc mangc gaax mbaix buoz haaix dauh gauh seix jiex. Hnangv naaic, ok, laengz zingh aengx. M'dauh aengx gorngv deix, gorngv deix maaih yietc dauh gorngv deix. Mv zuqc gorngv aqv. Mv deix i dauh fin-saeng ni, mv deix i dauh bun paaiv nyei mienh ni, gorngv deix dien oc. Ninh mbuo ziouc, ninh mbuo gorngv liuz dangh haiz haaix dauh gauh longx nor, mbaix buoz gauh mbui deix oc. Yie nor yaac duqv buatc aqv. Buatc dongh wuov, doix mv deix fin-saeng gorngv nyei, dongh yungz fu'jueiv, dorh fu'jueiv camv naaic dauh se ninh gauh maaih gong-bou, gauh maaih jangx taux ninh nyei, hnamv dorn-jueiv nyei, njaaux jienv ninh dorn-jueiv mingh, dauh yie bun dauh da'yietv aqv. Diuh nzunc haaix dauh oix duqv da'yietv nor, zuqc longc fu'jueiv camv, longc fu'jueiv camv. Hnangv nor hitv deix nzuonx taux biauv mingh aengx caangh laangh nzuonx aengx jaa mbuo jiex dauh. Bun dauh bun paaiv nyei mienh. Laengz zingh meih mbuo, tengx yie mbuo maaih qangx duqv jatv liuz yaac bun meih mbuo za'gengh koi hnyouv daaih bun yietc zungv duqv hiuv taux meih mbuo nyei ziangh maengc. Zeiz nyei, yie ganh yaac benx diex. Yie mbuo i hmuangv maaih biaa muoz fu'jueiv, i muoz dorn, buo muoz sieqv. Hnangv naaic yie yaac ndau wuov nyei hiuv duqv gorngv zoux diex nyei mienh naaic gong-bou camv nyei, gengh hniev nyei. Hnangv naaic yie yaac bun yietc sing dongh wuov maaih fu'jueiv camv wuov dauh. Jiex mingh nor, ndau wuov nyei yie yaac buatc caux deix caan nzoih fin-saeng gorngv nyei. Mv baac yie yiem naaiv, yie dingc hnyouv nor, yie bun yietc sing dongh mv dauh zaaix mv dauh youz. Meih gorngv taux zinh ndaangc meih nyei ziangh maengc, meih mv gaengh sienx Ziouv, meih mv hiuv duqv hnamv auv, mv hiuv duqv ndau wuov taaih auv, meih zoux ziex nyungc dorngc meih nyei auv, mv baac meih maaih yietc fiem-fingx goiv hnyouv zorc jiex jiex daaih nyei maengc, tiuv meih nyei ziangh maengc, zoux benx kuv nqox bun meih nyei auv naaiv, yie buatc longx haic. Goiv hnyouv tiuv ziangh maengc naaiv longx haic, yie bun yietc sing meih. Hnangv nor mbaix naaiv mbuox bun ninh mbuo, ninh zungv biei dauh. Hnangv ninh gorngv nor, oix mv zeiz bun mbuo mv deix bun paaiv hnangv, mv baac oix bun mbuo maaih qangx caux jienv bun paaiv. Hnangv nor mbuo nyei bun paaiv nyei ziangh hoc se haaix dauh oix bun haaix dauh duqv benx da'yietv nor, mbaix buoz mbuih mbuih nyei bun ninh oc. Haaix dauh nyei qiex mbaix buoz gauh mbuih jiex wuov dauh duqv da'yietv. Ok. Hnangv nor, haaix dauh gorngv oix bun dauh benx da'yietv oc, mbaix buoz oc. Meih muangx jienv oc. Haaix dauh gorngv dauh bun ninh benx da'yietv, mbaix buoz oc. Haaix dauh gorngv bun dauh benx da'yietv, mbaix buoz oc. Haaix dauh gorngv bun dauh benx da'yietv, mbaix buoz oc. Haaix dauh gorngv bun dauh benx da'yietv, mbaix buoz oc. Meih lorngx nyungc zingh nyei. Lorngx nyungc zingh nyei. Laengz nongx aqv. Nor nor, hnamv daaih gauh mbui jiex nor, haaix dauh gauh mbui jiex? Ninh gauh mbui deix. Da'nyeic ni? Leiz mv nangc go nyei. Hnangv naaiv nor se da'yietv dongh dauh orqc. Da'nyeic dauh orqc. Mv dauh naaiv se lengc jeiv bun ninh benx da'nyeic, buatc ninh butv duqv horn kouv jiex ndaangc mingh orqc. Korv-lienh gorx mv fungc aqv orqc. Da'yietv Ging-Sou oc. Da'yietv Ging-Sou liuz da'nyeic wuov muangx วิทยุ norm oc, da'faam da'feix aqv, CD oc. Da'yietv naaic zuqc duqv hlo deix orqc. Deix nyei haah. Ok. Ninh maaih biei dauh fu'jueiv liuz nor, mbuo zuqc bun Ging-Sou longx deix. Ninh zuqc longc naaiv njaaux, ninh ganh doqc yaac zuqc aengx njaaux ninh nyei hmuangv doic laaih. Zeiz nyei, zeiz nyei orqc. Mbaix buoz bun ninh oc. Hnangv nor bun da'faam da'feix wuov bun CD aqv, ndie mingh zorqv wuov MP3 bun. Hnangv nor, youz aac, dorh mingh bungx bun auv muangx oc. Caux auv muangx. Caux auv muangx orqc. Caux jienv auv muangx oc. Bungx Tin-Hungh nyei nzung muangx oc. I hmuangv nyei nzung oc. Ok nyei haah. Ok. Mbaix norm mbuox bun ninh mbuo. Njiec duqv orqc. Nor laengz zingh orqc, laengz zingh. Ok. Hnangv nor laengz zingh orqc, mbuo aengx maaih deix dien ziangh hoc nyei aqv. Mv nzunc naaiv taux da'nyeic guanh aqv. Da'nyeic guanh. Sou hnangv nor zuqc hnoi bun nqoi. Oix zuqc lui fih hnangv nyei wuov. O, maaih lui mbietc wuov deix nor, maaih lui mbietc wuov deix. Hnangv nyungc haah. Hnangv nyungc naaiv haah. O, hnangv nyungc ndaangc nor. O, wuov, ziangh hoc mv nangc maaih aqv. Da'yietv, hnangv jangx gorngv haaix dauh maaih fu'jueiv camv jiex nor duqv da'yietv aqv. Bun mbuo hoqc se nyeic, haaix dauh gauh gengx fai? Haaix nor hoqc leiz, haaix nor hoqc se nyeic laaix? Mv hiuv. Ni hoqc se nyeic daaih maaih fu'jueiv camv jiex nor daaih hnangv Janx-Kaeqv nor wuov, zorng-zuqv hnangv deix Janx-Kaeqv nor. Oix zoux oix, nor nyei haah. Oix, oix, bungx buonv, o, maaiz aqv. Mv zeiz aqv. Wuov ziangh hoc zoqc deix mingh. I nyungc, da'yietv, haaix dauh oix duqv da'yietv jiex nor, wuov dauh oix zuqc mangc gaax haaix dauh maaih guaax camv jiex. Aengx maaih yietc nyungc da'nyeic, haaix dauh fu-sux Tin-Hungh daaih lauh jiex. Naaiv deix i nyungc. Hnangv naaic mbuo gorngv a'jang mbuo longc wuov fu'jueiv camv mi'aqv. Mv longc aqv, fu'jueiv camv aqv. Hnangv nor nongc mbuo nongc fu-sux Ziouv Tin-Hungh lauh jiex orqc. Da'yietv duqv Ging-Sou. Da'yietv duqv Ging, da'nyeic ni? Da'nyeic wuov bungx nzung wuov. MP3 orqc, bungx wuov, bungx nzung wuov orqc, ga'naaiv ngorngv. Mv maaih aqv. Maaih norm. Meih ganh mingh maaiz bun mbuo. Ninh maanc zorqv nyaah oc, maaih norm. Liuz da'faam duqv CD. Mbuo mv maaih bun aqv. Meih ganh lomh nzunc aqv. Bun meih ganh nor, ok aqv. Youz duqv fu-sux Tin-Hungh ndongc haaix lauh aqv. Yie zungv hiuv duqv ndongc haaix lauh aqv, mv baac yie sienx nyei 2001 wuov yie sienx daaih. O, 2001 wuov sienx daaih orqc. Hnangv naaiv nor duqv 4 hnyangx lengh deix, aav lamh 8 hnyangx. Naaiv sienx nyei haac? Sienx fai fu-sux Ziouv? O, sienx hnangv orqc, mv duqv fu-sux Ziouv, ok. Hnamv daaih norm naaiv dangh daaih mv nangc ndongc haaix wuov, mv nangc ndongc haaix wuov hnyouv lorqc, baengh fim bun. Weic zuqc naaiv yietc zungv maaih deix mv dauh dauh zoux fin-saeng zeiz nyei orqc, mv deix dauh dauh zoux fin-saeng. Hnangv naaiv nor, naaic gaax norm naaic, bun meih naaic. Liemh zeih hnamv cuotv. Liemh zeih hnamv cuotv. Wuov liemh zeih hnamv cuotv, ok, hnangv nor hiuv duqv loh. Haaix dauh dorng jaa daaih lauh jiex wuov, wuov dauh duqv aqv. Ok. Jangx yie naaic jienv mingh, youz dorng jaa duqv mbu'ziex hnyangx aqv? Yie dorng jaa 2014 wuov. Mbu'ziex hnyangx maiv ganh fun oc. Youz dorng jaa duqv mbu'ziex hnyangx aqv? 2000 nduoh. Dorng jaa duqv mbu'ziex hnyangx aqv? 4 hnyangx aqv. Dorng jaa duqv mbu'ziex hnyangx aqv? Nanv jienv fatv deix oc. Dorng jaa duqv mbu'ziex hnyangx oc? 11 hnyangx aqv. Aengx fungx jienv mingh orqc. 11. Yie duqv 4 hnyangx. 4 hnyangx. Yie duqv 18 hnyangx. 18 hnyangx. Dangh huov maengx deix nor daaih duqv 100 hnyangx lorqc. Yie Mbuo nyei, yie dorng jaa yiem wuov 93. 93, mbu'ziex hnyangx hingh hiuv oc. Bun gaax. 25 hnyangx. Yie dorng jaa duqv 10 hnyangx oc. Dorng jaa duqv 10 hnyangx aqv orqc. Yie dorng jaa duqv 10 hnyangx. 10 hnyangx yaac fih hnangv nyei. Laengz zingh, yie dorng jaa duqv 3 hnyangx hnangv. 3 hnyangx hnangv oc. Laengz zingh, yie dorng jaa duqv 23 hnyangx. 23 hnyangx aqv oc. Meih saeng ndongc naaic nziouv. Yie laengz zingh Tin-Hungh, yie dorng jaa yiem 1999 hnyangx. 99 hnyangx, 18, 19 hnyangx orqc. 19 hnyangx aqv. Yie dorng jaa yiem 95 hnyangx. 95 hnyangx, meih funx nor oc. 95 hnyangx orqc. Yie la'kuqv nzengc aqv. Yie dorng jaa daaih lauh, yie la'kuqv nzengc. Dorng jaa daaih lauh la'kuqv nzengc nyei. Yie duqv aav lamh 50 loh. Aav lamh 50 aqv. A'jang gorngv 100 naaiv ninh ga'dien zuqc nyei ni. Yie nyei cuotv seix hnoi la'duqv 50 aqv. Wuov, cuotv seix duqv 50 aqv. Wuov mbu'ziex hnyangx dorng jaa? Mv jangx aqv. Eix leiz se mv zeiz dongh wuov jiez gorn saeng wuov mbu'ziex hnyangx aqv. Jiez gorn saeng aav lamh hnangv hnoi fin-saeng gorngv wuov. Daaih lunx gorngv mv baac lengh hoz zungv gaengh haih hnyamv mv baac saeng aqv nyei. Yie dorng jaa yiem 2005. 2005. 2004, 14 hnyangx orqc, 14 hnyangx. O, m'dauh naaiv hnangv yie mbuo bung nor wuov hnangv wuov หนังจีน wuov nyungc nyei mienh nor, mborqv หนังจีน wuov nyungc wuov. Naaiv nor mangc hnyangx-jeiv naaiv daaih gox. Gorngv aengx duqv aengx gauh camv 50 naaiv mbuo bun meih hingh nzengc aqv oc. Tov zuiz fin-saeng nyei, jaa daaih yaac mv jangx se duqv nyic faah ziepc hnyangx. O, nyic faah ziepc hnyangx. Nyic faah ziepc i nyungc borqv jienv daaih benx 50 oc. Wuov 50 wuov dauh laamz faaux ndaangc yietc laamz oc. 50 mv dauh 50. Orqc, camv jiex. Aengx maaih mbu'ziex? Oix. Orv, funx hnyangx-jeiv duqv 50 hnyangx aqv. O, dorng jaa duqv mbu'ziex hnyangx aqv? Zungv jangx aqv. Hnangv naaic jangx nor cuotv nqaang nqaang ndaangc oc. Ov, nduqc gaengh. Hnangv naaiv yie naaic, hnangv naaiv naaic nor meih hiuv aqv. Meih nyei daauh dauh dorn-hlo, meih daauh dauh fu'jueiv mbu'ziex hnyangx aqv? Duqv 25 hnyangx aqv. Daauh dauh fu'jueiv duqv 25 hnyangx aqv, bun cing aengx nongc ndaangc naaic orqc. Hnamv daaih dorng jaa duqv nongc liuz ndongc haaix lauh cingx duqv fu'jueiv? Nongc lauh. Mbu'ziex hnyangx, mbu'ziex hnyangx cingx duqv daauh dauh dorn, daauh dauh fu'jueiv? Duqv 2 hnyangx. 2 hnyangx aqv nor, 25 aengx, a'jang ninh gorngv ninh fu'jueiv 25 fai 35 nor lorqc. 25 aengx i, 27 hnyangx oc. Mv dauh duqv 27. Haaix dauh duqv? Mv dauh duqv 25 laangz faaux ndaangc dauh oc. Haaix dauh, dauh haaix dauh? Ndongc naaiv hnangv orqc. Wuov deix nor gauh zoqc nziaaux orqc. Mv deix gauh zoqc. Wuov funx gaengh cing-coqv aqv. Jangx duqv, mv mbenc hnyouv, mv mbenc hnyouv aqv. Souv jiex naaiv daaih orqc, hnangv naaiv nor. Mbenc zingh nyeic daaih oc, mbenc zingh nyeic daaih. Maaih i dauh jangx jiex naaiv oc, gorx aac. Jangx duqv. Ok. Ok. Da'yietv, da'nyeic, da'faam. Da'yietv dauh, haaix dauh gauh camv nor lorqc? Haaix dauh gauh camv nor lorqc? Mba'ndongx mv dauh orqc. Ok. Mv dauh, mv dauh. Hnangv nor bun gorx oc. Laengz zingh mbaix mbuo mbuo dangh ningh oc. Da'nyeic dauh orqc. Mbaix mbuo mbuo dangh dauh oc. Aengx mbaix mbuo mbuo dangh dauh oc. Liuz aengx mbaix mbuo mbuo dangh ninh mbuo mv deix yietc zungv oc. Laengz zingh oc, nzuonx, nzuonx duqv oc. Ok, nor mbuo longc naaiv norm qangx oc, bun deix dien qangx ninh mbuo baaux diuh lengc jeiv nzung liuz, bun mbuo mbenc jienv oc, mbenc jienv, mbenc ziangx mbuo nyei zinh nyaanh oc, weic zuqc norm qangx. Mbuo aengx laengz zingh naaiv ninh mbuo bun paaiv mienh mbaix mbuo dangh ninh mbuo oc. Bun paaiv mienh oc. M'sieqv dorn hitv deix maaih maanc lorz qangx. Hnangv nor nor oc, wuov dangv mbuo jiez gorn baaux nzung nor, wuov hnangv nor nor mbuo dorh mbuo faaux daaih baaux lengc jeiv nzung nor, mbuo longc naaiv norm qangx oc, mbuo souv jiez sin oc, souv jiez sin daaih mbuo daux gaux oc. Tov Tin-Hungh dorh jienv mbuo, bun mbuo maaih qangx aengx jangx taux wuov deix i dauh gorx-youz liuz aeqv, bun mbuo aengx maaih buonc juangc jienv fongc horc oc, fongc horc weic mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv gaax, mbuo oix maaih buonc mbu'ziex weic juangc jienv maaih buonc fongc horc weic naaiv deix i dauh gorx-youz dongh yiem ndie-sai biauv wuov. Hnangv nor mbuo yietc zungv cuotv qiex daux gaux weic ninh mbuo yaac aengx weic mbuo yietc zungv juangc jienv maaih buonc orqc. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo ceng taaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, hlo hlang ziux dauh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo lengc jeiv nyei yiem naaiv norm qangx, yiem naaiv norm ziangh hoc yie mbuo yaac fih hnangv nyei aengx jangx taux wuov deix i dauh gorx-youz. Ziouv aac, tov meih ganh korv-lienh, tov meih ganh jangx taux ninh mbuo, dongh ninh mbuo mun nyei dorngx yie mbuo mv hiuv duqv, mv baac Tin-Hungh zungv hiuv nzengc. Tov meih ganh bun cong-mengh ndie-sai, bun ninh mbuo haih hnangv nor liuc leiz zorc tengx duqv naaiv deix i dauh gorx-youz oc. Ziouv aac, Ziouv, yaac fih hnangv nyei yiem naaiv norm qangx yie mbuo mbenc jienv hnyouv, yie mbuo oix maaih buonc fongc horc deix zinh nyaanh weic hnangv nor haih maaih buonc tengx naaiv deix gorx-youz. Tov Tin-Hungh ganh koi nqoi yie mbuo hnyouv, bun mbuo hinc hnamv, yie mbuo duqv zipv hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo yaac oix hinc naaiv nyungc nyei hnamv bun yie mbuo nyei gorx-youz oc. Tov meih ganh dorh yaac ceix en ceix fuqv yietc zungv dauh dauh mouz dauh dongh ninh mbuo maaih buonc nyei. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo zueiz njiec, mbuo zueiz njiec, mbuo mbenc jienv mbuo nyei zinh oc. Hnangv nor mbuo bun qangx naaiv deix i dauh oc, wuov gorx mbuo caux dorc mbuo ninh mbuo baaux lengc jeiv nzung bun mbuo oc. Yie tov fongc horc yie hnyouv caux yie nyei sin bun Ziouv Yesu, ninh daaih tengx yie nduqc zuiz. Ninh korv-lienh yie, ninh bun Nor tov Zanc Fin fin-saeng daaih naaiv aengx lengc jeiv nyei tov daux gaux weic orqc, weic naaiv deix zinh orqc, liuz tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo mienh muoz orqc. Tov Zanc Fin fin-saeng. Nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc, yietc zungv dongh maaih buonc duqv jangx taux mbuo nyei mienh muoz, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv mbuo yietc zungv camv orqc, dauh dauh dongh maaih buonc maaih hnyouv jangx taux mbuo nyei gorx-youz orqc, yietc zungv. Nor laengz zingh Tin-Hungh orqc, bun mbuo aengx duqv maaih qangx juangc jienv yiem naaiv norm qangx aengx hoqc yietc kang ndaangc mbuo oix hitv nyanc lungh aanx orqc. Hnangv nor bun qangx da'fin fin-saeng aengx borqv jienv njaaux jienv mingh orqc. An meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo nyei hnamv hinc yiem deix baav hnyouv qaqv bun taux naaiv deix i dauh youz. Dangh hitv kuonx nyei ziangh hoc dongh zorng mbenc naaiv gu'nyuoz dorngx dauh nyei ziangh hoc nor, yie ganh yie yaac oix cuotv mingh mangc dangh mv deix i dauh youz oc. Dangh mienh muoz-doic mv buatc yie nor se ndo wuov mbuo hitv kuonx nyei ziangh hoc wuov, yie oix lorz qangx mingh buangh dangh ninh mbuo mv deix i dauh youz yiem wuov ndie-sai biauv. Jiex daaih mbuo aengx borqv jienv hoqc taux ndo wuov mbuo nyei hoc-dauh, da'faam norm hoc-dauh se njongc, njongc nyei gong. Mbuo mangc taux ndo wuov nyei gorn-ndoqv, mangc taux ndo wuov ga'ndiev gorn-ndoqv nyei gong, mangc taux qorng nyei gong. Liuz mbuo aengx borqv jienv mingh mangc taux njongc nyei gong. Njongc nyei gong, naaiv se dongh jiez gorn mbuo, yie duqv dorh mbuo hnamv taux yietc norm biauv ninh oix maaih wuonv nyei, se oix zuqc wuonv yiem camv nyungc, mv zeiz kungx wuonv yiem yietc nyungc hnangv. Oix zuqc wuonv yiem ndau, ndau benx gorn-ndoqv. Oix zuqc wuonv yiem qorng, qorng benx caengx wuonv fai liuc leiz gong-bou. Oix zuqc wuonv yiem njongc, njongc nyei gong se beu goux beu torngv. Liuz aengx maaih ndo wuov nguaaz, hitv deix njang hnoi mbuo, ndo wuov mbuo aengx mangc taux ndo wuov nguaaz nyei gong, liuz mbuo aengx mangc taux ndo wuov biauv-hlen nyei gong. Naaiv se mbuo duqv mangc taux ninh nyei qorng zeiv. Njongc se maaih camv yiemc gong nyei oc, maaih camv yiemc gong oix zuqc liuc leiz. Gauh camv se buo yiemc gong se njongc qiemx zuqc liuc leiz se oix zuqc beu goux longx wuov norm biauv. Njongc oix zuqc beu goux longx wuov norm biauv, maiv bun njongc la'hlopv, maiv bun tong, maiv bun jiex mbuov, maiv bun ndo wuov nyei, gorngv mbuo maaih laatc nor, mv bun ndo wuov nyei mbuo nyei njongc huv fai mv bun mbuo ninh njongc latv huv fai ndo wuov waaic mingh. Oix zuqc beu torngv nziaaux oc. Njongc nyei gong se oix zuqc ndo wuov tengx jienv beu torngv nziaaux, torngv jorm yuoqv nyei jauv, torngv nie-mbung, torngv gaeng, torngv muoz-nyaih, torngv mungz, caux ndo wuov nyei saeng-kuv. Njongc maaih jienv nyei gong dongh oix zuqc ndo wuov tengx jienv zaangv. Se gorngv duqv qorng longx, duqv gorn-ndoqv longx, mv baac njongc ndo wuov nyei tong, njongc ninh maiv ndipc, nziaaux jorm nziaaux namx haih bieqc zoux bun wuov norm biauv ziouc mv haih maaih ndo wuov nyei wangc siangx nyei jauv. Zinh ndaangc yiem yie mbuo deic-bung, yie mbuo longc ndo wuov daatv, longc daatv ndo wuov zoux njongc. Lungh muonz hmuangx deix nor mbuo oix mingh ciepv mangc mienh mangc gaax wuov biauv mienh hnangv haaix nor nor mbuo yiem ga'nyiec naaic mbuo mangc ndo wuov nyei gan naaic, mbuo heuc daatc qangx fai? Mbuo mangc gan daatc qangx cuotv bieqc gu'nyuoz naaic mbuo haih mangc duqv buatc ninh mbuo nyei. Yie zinh ndaangc faix nyei ziangh hoc, ndo wuov nyei yietc nyungc hoqc, yietc nyungc hoqc saeng nziouv. Yie mbuo maaih ndo wuov doic dongh wuov ninh mbuo hlo gox deix ninh mbuo mingh nziaauc sieqv. Ninh mbuo bieqc gu'nyuoz, mbuo mv gaengh haih nziaauc, ninh mbuo haih nziaauc aqv. Nor buatc ninh mbuo bieqc haaix dauh sieqv nyei biauv mingh caux sieqv gorngv waac nor, yie mingh yiem ga'nyiec ziqc zuonx muangx aqv. Muangx gaax ninh mbuo gorngv haaix nyungc. Weic zuqc naaic wuov longc daatv zoux njongc hnangv ninh daaih mv ndipc nyei. Gu'nyuoz ninh mbuo nanv dang njang naaic mbuo yiem ga'nyiec ndo wuov mbuo zueiz jienv ga'nyiec muangx sekv-sekv nyei mv klo naaic mbuo ndo wuov Nanv dang njang nor ziux bieqc gu'nyuoz naaic mbuo mangc wuov njongh qangx wuov daatc qangx naaic mbuo mangc duqv buatc ninh mbuo nyei. Liuz fu'jueiv mingh ngamv jienv ga'nyiec ziqc zuonx muangx gaax ninh mbuo gorngv haaix nyungc. Mingh nziaauc sieqv naaic hnangv haaix nor nziaauc. Ninh mbuo zoux haaix nyungc? Faix nyei ziangh hoc jiez gorn hnangv nor wuov hoqc saeng. Mv gaengh haih zoux domh sic nor maah, mv baac mingh zoux ndau wuov sic dorn, weic zuqc wuov njongc ninh daaih mv ndipc. Njongc mv ndipc naaic, mv tengx ndau wuov naaic deix mienh aqv. Mbuo jiex jauv naaic mbuo yaac ndau wuov nyei gorngv waac naaic daaih haiz mi'aqv. Njongc mv zoux njongc nyei gong ziouc torngv mv duqv wuov biauv mienh. Njongc oix zuqc maaih njongc nyei gong zoux cingx daaih haih torngv duqv wuov biauv mienh. Yiem naaiv kang mbuo ndau wuov oix juangc jienv mangc taux maiv zeiz kungx qiemx zuqc beih zaangc nyei gong hnangv. Njongc se mv zeiz kungx tengx torngv ga'nyiec nyei hnangv, beih zaangc nyei hnangv, mv baac njongc oix zuqc torngv gu'nyuoz wuov biauv mienh. Njongc oix zuqc maaih buonc ndau wuov nyei tengx zaangv wuov biauv mienh. Liuz nor mbuo juangc jienv mangc taux yietc kang longc jienv haic nyei leiz. Naaiv kang leiz dongh wuov Tin-Hungh duqv juix njiec bun Mose. Tin-Hungh juix njiec bun Mose longc jienv haic nyei hmuangv doic nyei leiz. Naaiv za'gengh benx jienv haic nyei hmuangv doic nyei leiz Tin-Hungh juix njiec bun Mose ndaangc Mose nzuonx seix. Mv norm ziangh hoc naaiv Mose aav lamh deix nzuonx seix aqv. Ninh hnyangx-jeiv gox aqv. Ninh dorh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv I^saa^laa^en Mienh yiem zoux nouh bun I^yipv Janx. Zoux nouh kouv haic aqv. Gengh maiv lamh dorngx gorngv ninh mbuo gengh kouv taux ndoqv, njunh jienv tov Tin-Hungh njoux ninh mbuo, njunh jienv tov Tin-Hungh bungx nqoi ninh mbuo zoux nouh gauv, zoux nouh beiz nyei qangx. Tin-Hungh haiz mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv korv-lienh haic. Ninh mbuo ziouc bun Mose benx yietc dauh bieiv mingh dorh ninh mbuo cuotv. Dorh ninh mbuo cuotv daaih nyei ziangh hoc, mv norm ziangh hoc Mose hiuv aqv, ninh nyei hnyangx-jeiv gox mv lauh ninh oix zuqc guei seix aqv. Ndaangc Mose guei seix liuz aqv, ndaangc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv I^saa^laa^en Mienh haih duqv bieqc dongh Tin-Hungh laengz bun ninh mbuo kuh yiem kuh nyanc wuov norm ndau-touv. Aeqv, ninh juix mv deix longc jienv haic nyei leiz, hmuangv doic nyei leiz bun taux yietc zungv mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv. Aeqv, mv deix leiz ih jaax hnoi yaac longc jienv bun taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Yiem Nzamc Leiz-Latc da'6 zaang da'1 mingh taux da'9 yiemc, mbuo oix juangc jienv mangc taux mv deix leiz. Mv deix leiz gorngv, longc, yie ndau wuov nyei, ok. Naaiv mbuo mangc yiem ndau wuov Nzamc Leiz-Latc da'1 mingh taux da'2 liuz dangh mbuo aengx mangc jienv mingh. Se gorngv mbuo, yie gapv zunv daaih nor ninh nzaangc faix haic mangc mv zien. Da'1 ninh gorngv, Naaiv se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, mbuox yie njaaux meih mbuo nyei leiz-latc caux lingc nyei leiz. Benx leiz-latc caux lingc caux leiz. Tin-Hungh juix jienv haic nyei hmuangv doic nyei leiz, lingc, benx mbuo Giduc mienh qiemx zuqc hiuv nyei, dauh dauh sienx Tin-Hungh mienh qiemx zuqc hiuv. Meih mbuo jiex Jor^ndaen Ndaaih mingh yiem ninh mbuo oix duqv nzipc nyei deic-bung, oix zuqc ei jienv zoux. Meih mbuo caux nqa'haav hingv nyei zeiv-fun oix zuqc yietc seix ei jienv yie jiu bun meih mbuo naaiv deix leiz-latc caux leiz weic taaih Ziouv, weic bun meih mbuo taaih Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh, yaac bun meih mbuo duqv ziangh siouc nyuonh ndaauv. Mv deix leiz Tin-Hungh bun juix njiec mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv oix zuqc ei jienv zoux weic taaih Ziouv. Mv zeiz kungx taaih Ziouv hnangv, mv baac weic bun mbuo duqv longx. Da'3 mingh taux da'5. O I^saa^laa^en nyei zuangx mienh aac, naaiv Mose ninh gengh taux norm ziangh hoc ninh gorngv nyei waac naaic gengh ndau wuov nyei oix zuqc tauv jienv qiex, weic zuqc I^saa^laa^en mienh hnyouv ngaengc, Gorngv mbuo mangc taux ndo wuov hnyouv ngaengc nyei jauv, mbuo ong-taaix-ngaeqv gengh hnyouv ngaengc haic. Tin-Hungh caux ninh mbuo gorngv waac, ih zanc gorngv liuz, hitv daaih dangh ninh mbuo la'kuqv mi'aqv, dangh ninh mbuo aengx tiuv hnyouv mi'aqv. Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, zoux ziex nyungc ziex nyungc ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic camv gauh saauv mv zienx. Buatc mbuoqc horngh nyei sic norm ziangh hoc gamh nziex sin zinx jienv ndo wuov taaih Tin-Hungh, aav dangh aengx hnyouv ngaengc mi'aqv. Gorngv mangc taux hnyouv ngaengc nyei jauv, mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv benx hnyouv ngaengc haic bun Tin-Hungh. Liuz aeqv, Mose cingx daaih oix zuqc gorngv, O I^saa^laa^en nyei zuangx mienh aac, ninh tauv domh qiex gorngv cuotv daaih, weic zuqc ninh dorh gau ninh mbuo naaic haiz kouv aqv. Taux norm ziangh hoc ninh hnyangx-jeiv gox aqv, ninh yaac mv maaih qaqv benx aqv. Mv baac ninh zengc njiec nyei qiex wuov, ninh oix zuqc tauv ndo ndo nyei gorngv cuotv daaih mbuox mienh. Muangx oc. Oix zuqc longc hnyouv ei jienv naaiv deix leiz zoux, weic bun meih mbuo duqv longx yaac haih hiaangx camv, haih hiaangx duqv camv yiem wuov norm ndau-touv longx nyei deic-bung, hnangv Ziouv, meih mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh, laengz bun meih mbuo wuov nor. O I^saa^laa^en Mienh aac, muangx longx oc. Mbuo nyei Ziouv, Tin-Hungh, se nduqc dauh Ziouv hnangv. Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Da'luoqc yiemc, yie ih hnoi jiu bun meih mbuo naaiv deix leiz, oix zuqc longc hnyouv jangx jienv. Longc hnyouv jangx jienv, mv zeiz la'guaih muangx mienh gorngv liuz baac mi'aqv. Longc hnyouv jangx jienv. Da'cietv, oix zuqc jienh njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv naaiv deix leiz. Maiv gunv yiem biauv fai yiem jauv zaangc, bueix njiec fai jiez sin, zungv oix zuqc buih jienv yiem. Oix zuqc zorqv naaiv deix leiz kou jienv meih mbuo nyei buoz, yaac nyatv jienv meih mbuo nyei biorngh zoux jangx-hoc, yaac oix zuqc fiev jienv meih mbuo nyei biauv nyei gaengh-zouc caux meih mbuo nyei laatc gaengh. Bun cing gorngv Tin-Hungh nyei leiz juix bun mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, oix zuqc dorh daaih longc ndorm muonz yiem mbuo nyei maengc. Oix zuqc longc yiem mbuo nyei nzuih. Oix zuqc longc yiem mbuo nyei m'zing, longc yiem mbuo m'normh, longc yiem mbuo buoz-zaux. Gorngv taux ndo wuov nyei, oix zuqc dorh mv deix waac daaih nyatv jienv mbuo nyei buoz. Oix zuqc daaih nyatv jienv mbuo nyei buoz se mbuo nyei buoz dongh naaiv zorqv Ging-Sou daaih doqc, bun Ging-Sou yiem mbuo nyei buoz, caux jienv ndo wuov nyatv jienv mbuo nyei biorngh. Mbuo nyei biorngh, mbuo nyei nqorngv-famv naaiv Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo, gorngv mbuo bun nqoi nor maaih biei qongx. Dongh yiem naaiv biorngh mv qongx nqorngv-famv benx tengx mbuo hnamv, tengx mbuo corngh, dongh wuov mbuo oix zuqc corngh ndo nyei, hnamv ndo nyei, daav za'eix wuov ndunh nqorngv-famv yiem naaiv biorngh. Tengx mbuo mangc duqv buatc mienh, tengx mbuo muangx duqv haiz waac wuov ndunh nqorngv-famv yiem naaiv nqa'haav maengx. Hnangv naaic Ging-Sou cingx daaih mbuox mbuo gorngv oix zuqc dorh mv deix waac daaih nyatv an jienv naaiv biorngh, an jienv naaiv biorngh haaix zanc yaac hnamv jienv yiem, corngh jienv yiem, an jienv mbuo nyei nqaengc nyei, longc nqaengc nyei wuov ndunh nqorngv-famv. Yaac oix zuqc fiev jienv ninh mbuo nyei gaengh caux biauv caux gaengh-zouc. Hnangv naaic bun cing gorngv mbuo nyei biauv norm-norm qongx, norm-norm dorngx, oix zuqc maaih Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei zien leiz yiem wuov. Giduc mienh nyei biauv mv maaih haaix norm qongx mbenc daaih ndo wuov nyei gauh cing-nzengc jiex ganh norm qongx. Qongx-qongx zungv benx ndo wuov horpc zuqc benx cing-nzengc. Mv zeiz maaih norm baav qongx, gu'nguaaic mbuo yiem ga'ndiev bun mienh ndo wuov bieqc daaih ndo wuov hopv diuv, nyanc orv hopv diuv. Gu'nguaaic mbuo yiem ga'ndiev ndo wuov benx ndo wuov nyei, benx saeng-eix, longx nyei saeng-eix naaic longx nyei, mv baac benx waaic nyei saeng-eix mingh ndo wuov lorz zinh lorz nyaanh daaih maiv horpc Ging-Sou, maiv doix Ging-Sou naaic, dorngc mi'aqv. Sienx Tin-Hungh mienh nyei biauv, mbuo yiem nyei biauv naaic, gu'nguaaic nzangh yaac oix zuqc cing-nzengc, ga'ndiev nzangh yaac oix zuqc cing-nzengc, mbu'ziex nzangh mbu'ziex qongx yaac oix zuqc cing-nzengc. Mv zeiz maaih yietc nzangh benx mbuo yiem, yietc nzangh aeqv, mingh zoux saeng-eix bun mienh daaih zoux zuiz. Naaiv dorngc naaiv yiemc Ging-Sou. Mbuo aengx biu mingh mangc diqv dien, yiem 14 mingh taux 16 yiemc. Maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Se weih gormx meih mbuo wuov deix ganh fingx mienh nyei zienh, weic zuqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, yiem meih mbuo mbu'ndongx nzaeng jienv meih mbuo, nziex ninh qiex jiez meih mbuo hnangv njopv douz nor, ziouc bun meih mbuo yiem ndau-beih zuqc mietc nzengc. Maiv dungx seix Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, hnangv yiem Matv^saa meih mbuo seix Ziouv nor. Mbuo nyei Tin-Hungh mbuox mbuo, yiem ziex norm dorngx, ziex norm dorngx oix zuqc buoqc zaangc Ziouv, maiv dungx buoqc zaangc ganh nyungc zienh. Ih jaax hnoi mbuo mienh dorh ziex nyungc daaih gauh longc jienv jiex. Sienx Tin-Hungh mienh sienx jienv Tin-Hungh mv baac mbuo aengx dorh ganh nyungc daaih benx mbuo nyei zienh buoqc zaangc yiem biauv. Haaix nyungc mbuo hietv hnyouv camv jiex, gauh camv jiex Ging-Sou, wuov nyungc haih benx mbuo nyei zienh. Hnangv naaic Ging-Sou caux mbuox mbuo gorngv mv dungx dorh ganh nyungc daaih div jiex Ging-Sou nyei longc jienv nyei dorngx, yaac mv dungx seix Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh zingx haic, ninh mv qiemx zuqc mbuo ndo wuov seix ninh. Yaac mv dungx dorh Tin-Hungh daaih benx zunc nzuih mienh. Yie gorngv jiex nyei, maaih mienh camv nyei dorh Tin-Hungh daaih benx zunc nzuih mienh. Haaix zanc qiemx zuqc Tin-Hungh nor, heuc Tin-Hungh tengx. Dongh mbuo longx henv nyei ziangh hoc nor, mingh zoux zuiz, mingh zoux nyungc, zoux nyungc, zoux nyungc, buangh zuqc sic camv nyei daaih, aapv Tin-Hungh tengx mbuo, aapv Tin-Hungh zorc mbuo, aapv Tin-Hungh bun jaiv mbuo nyei zuiz aqv. Mbuo mangc jienv ndo wuov nyei wuom-baamh ndorngh yiem wuov, mangc jienv ngongh nqaiv, dungz nqaiv, mbuo mv simv, mbuo mingh caaiv la'hlopv mingh aqv, aapv Tin-Hungh tengx mbuo nzaaux zaux. Naaic horpc nyei fai? Yie aax yaac mv horpc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih deix baac baac mingh baamz zuiz, mingh zoux cuotv sic camv-camv nyei daaih, aapv Tin-Hungh tengx mbuo jaiv mbuo nyei sic, aapv Tin-Hungh tengx mbuo nzaaux mbuo nyei buoz-zaux, dongh mbuo ganh horpc zuqc zoux, mbuo hiuv nyei, horpc zuqc simv aqv, mv baac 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 mingh zoux daaih aqv. Mbuox jiu-baang mienh tengx jienv daux gaux, mbuox dauh tengx jienv daux gaux, mbuox dauh tengx daux gaux. Meih mbuox lungh ndiev mienh ndongc haaix camv tengx meih daux gaux, meih ganh mv goiv hnyouv, Tin-Hungh sueih binc meih. Tin-Hungh zingx haic, mienh muoz-doic. Zoux longx nyei jauv Tin-Hungh maiv aapv mbuo. Mbuo hiuv liuz aqv, mbuo baac baac mingh zoux, Tin-Hungh maiv aapv mbuo, sueih mbuo zoux. Se gorngv mbuo aapv mienh nor, bun cing gorngv mbuo naaic mv maaih baengh fim hnyouv. Haaix dauh oix zuqc aapv zoux naaic, bun cing gorngv mv zeiz za'gengh ziepc zuoqv hnyouv zoux. Tin-Hungh maiv aapv mbuo hnamv ninh. Tin-Hungh maiv aapv mbuo ei ninh nyei leiz. Mbuo ganh oix zuqc ginv dingc ei ninh nyei leiz fai ei mbuo ganh nyei eix. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv maaih leiz dorh Tin-Hungh daaih benx mbuo zunc nzuih mienh. Haaix nyungc mbuo haih tengx mbuo ganh, mbuo oix zuqc tengx. Tin-Hungh bun jienv mbuo maaih m'zing, mbuo horpc zuqc simv nyei dorngx mbuo simv. Maaih ndo wuov Janx-Indie nyei waac, maaih ndo wuov benx ndo wuov, benx hnangv waac-beiv fai ndo nyei waac. Ninh mbuo gorngv, se gorngv meih zueiz jienv wuov nzangv, guaih jienv nzangv mingh, guaih, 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 guaih jienv nzangv mingh, wuov ndaangc maengx maaih yietc norm domh la'bieiv. Wuov ndaangc maengx meih maaih yietc norm domh la'bieiv, meih buatc jienv meih nyei nzangv hungx jienv norm la'bieiv mingh aqv. Tin-Hungh bun meih maaih buoz guaih meih nyei nzangv pien, guaih pien mingh zaaix fai guaih pien mingh mbiaauc. Aeqv, meih mv guaih, meih kungx zueiz jienv tov, Tin-Hungh aac, tov meih mv dungx bun nyei nzangv zong norm la'bieiv oc. Tin-Hungh aac, mv dungx bun nyei nzangv zong norm la'bieiv oc. Meih kungx tov daux gaux hnangv, hungx jienv wuov mingh, meih mv guaih meih nyei nzangv pien, Tin-Hungh mv tengx meih zoux haaix nyungc daaih bun meih nyei nzangv mingh zong norm la'bieiv aqv. Weic zuqc meih m'zing buatc jienv nyei, meih nyei buoz haih zoux nyei, meih mv zoux, qaqv mingh tov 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 Tin-Hungh hnangv, Tin-Hungh mv tengx meih zoux dongh wuov meih horpc zuqc zoux nyei buonc. Ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, mbuo horpc zuqc zoux aqv, fingx aqv, nyie aqv, nzang daaih, mv baac corc zeiz mv zoux, mv nyie mv nzang. Horpc zuqc simv nyei dorngx mbuo mv simv, qaqv aapv Tin-Hungh tengx mbuo goiv mbuo nyei nzangv, mbuo ganh zueiz jienv wuov kauv jienv zaux, copv jienv buoz. Hmuangv doic nyei domh leiz, yiem 17 taux 18 aengx borqv jienv mingh. Oix zuqc gunv dingc hnyouv gan Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nyei leiz-latc caux leiz. Oix zuqc zoux ziux Ziouv buatc horpc nyei, longx nyei sic meih mbuo cingx duqv longx yaac duqv bieqc mingh yiem Tin-Hungh, yiem Ziouv houv jienv laengz bun meih mbuo nyei ong-taaix wuov norm deic-bung. Zinh ndaangc mbuo nyei ong-taaix Ninh mbuo oix duqv bieqc wuov norm deic-bung se Kaa^naa^an Deic-Bung. Kaa^naa^an Deic-Bung se benx ndau-touv longx haic nyei deic-bung. Zuangx haaix nyungc gaeng-zuangx yaac cuotv duqv longx, biouv yaac gitv, ndau wuov nyei, zuangx mbiauh zuangx maeqc, da'faanh fingx ninh mbuo zuangx nyei ga'naaiv hnangv gitv duqv longx gau, yaac maaih miev nyiemz bun saeng-kuv nyanc, maaih wuom longx gaux bun ninh mbuo longc. Benx dongh wuov mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv ngorc oix mingh haic, ngorc oix duqv bieqc wuov norm deic-bung. Ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo nyei Kaa^naa^an Deic-Bung se mv zeiz yiem naaiv norm baamh gen. Mbuo mauv jienv oix duqv bieqc wuov norm longx haic nyei ndau-touv se mv zeiz yiem haaix norm deic-bung, mv zeiz yiem Meiv Guoqv deic-bung, mv zeiz yiem haaix norm deic-bung, mv baac benx tin-dorngh. Yiem lungh ndiev nyei mienh maaih camv gau ngorc oix mingh Meiv Guoqv deic-bung. Ninh mbuo gengh ngorc haic. Maaih deix naaic ziangh seix nyei ndau wuov bietv nyaanh, bietv nyaanh daaih aeqv, ndau wuov nyei zuov jienv mangc gaax haaix zanc haaix nor haih noic duqv taux mingh Meiv Guoqv. Maaih deix mingh gaav zingh gaav zangx daaih tov mienh longc ziex nyungc za'eix dorh ninh mbuo mingh Meiv Guoqv deic-bung. Maaih deix ndau wuov nyei mingh cingv mienh nimc mbuo, nimc gengh bingx jienv dorh mbuo bieqc Meiv Guoqv deic-bung mingh aqv. Qiemx zaeqv hlo gau ziangh seix nyei zoux gong yaac jaauv ninh mbuo nyei zinh mv nzuonx. Mv baac mv hnamv taux zien Kaa^naa^an Deic-Bung se benx tin-dorngh. Mv hnamv taux lorz jauv lorz qangx mingh tin-dorngh. Mbuo ih jaax hnoi zimh lorz nyei za'eix gengh dorngc mi'aqv. Mbuo zimh lorz nyei jauv gengh dorngc mi'aqv. Mbuo nyei ong-taaix, ninh mbuo zuqc zoux Faalo Hungh, Faalo Hungh nyei nouh. Ih jaax hnoi mbuo zoux ziex nyungc seix zaangc nyei nouh. Ih jaax hnoi mienh zunc jienv baamh gen mingh siepv gau hungh hec gau. Haaix nyungc siang ninh mbuo oix wuov nyungc. Haaix nyungc mienh gorngv kuh mangc ninh mbuo oix wuov nyungc. Pou-tong m'sieqv dorn dangh hiun, ih jaax hnoi m'jangc dorn yaac dangh hiun. Mv zeiz dangh normh hnangv, cunx ziex norm dorngx nyei oc. Meih mbuo bieqc ndau wuov, meih mbuo bieqc ndau wuov nyei YouTube mingh mangc yaac buatc, yiem internet yaac buatc. Cunx ziex norm dorngx nyei, zien-zien naaiv norm biouv benx dangh hiun. Ih zanc normh dangh ziex norm, ziex norm hiun haaix ndau cunx nzoih nzengc. Ndau wuov nyei mbietc cunx nzoih, nza'meix cunx nzoih, nqa'haav ga'sie nutv corc cunx nzoih nzengc. Hnangv naaic ih jaax hnoi mienh gengh tiuv jienv mingh zoux haaix nyungc oix zoux daaih kuh mangc bun mienh mangc aeqv, tiuv tiuv ei jienv mingh. M'sieqv dorn fu'jueiv lunx deix wuov deix zuqv lui daaih oix bun ninh mbuo buatc, mbuo oix bun mienh buatc ninh mbuo ga'sie nutv. Dongh maaic lui ndau wuov duqv za'eix longx gau, zoux daaih nangv nyei, yangh jauv jiex ndau caux zeiz ngorngh deix bun ninh mbuo buatc nyei ga'sie nutv naaiv, nyei ga'sie nutv naaiv, buatc nyei, buatc nyei. Mienh zungv oix mangc mv baac za'eix jiex ndau hnangv nor yangh bun mienh mangc ninh mbuo ga'sie nutv. Ih jaax hnoi ninh mbuo ndau wuov jiez gorn zoux naaic, zoux hnangv nor. Liemh mv daan naaic hnangv, ninh mbuo yaac aengx zoux houx bun mienh zuqv, dongh wuov ndau wuov nyei ngongh nziuc jiex, ndau wuov nyei nauz nziuc jiex nyei houx daaih bun mbuo zuqv wuov, meih mbuo buatc nyei oc. Bun ngongh nziuc jiex, nauz nziuc jiex daaih bun mbuo zuqv. Yie gorngv naaic daaih dorngc cie dauh mi'aqv oc, tov zuiz oc. Se gorngv meih mbuo zuqv jiex naaic nyungc la'houc nor, ndau wuov tov zuiz oc. Ndau wuov nyei, dongh ndau wuov maaic ndau wuov la'houc, dongh naaic nyungc nyei la'houc nor, ndau wuov hiuv duqv yie haiz yie hnangv nor gorngv nor, yie hnamv daaih yie nzuonx taux Meiv Guoqv aqv. Mv baac naaic yie mv zeiz gorngv doqc naaic, weic zuqc yie gorngv naaic douh zong tiuv nyei jauv. Douh zong tiuv nyei jauv, baamh mienh tiuv nyei jauv, maaih ziex nyungc tiuv jienv, tiuv jienv, tiuv jienv mingh. Liuz haaix dauh yaac oix zuqc zunc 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 jienv baamh gen mingh. Mv jangx taux gorngv Tin-Hungh bun mbuo gauh longc jienv nyei leiz naaic zoux horpc Ging-Sou. Diuh nyungc mbuo zoux duqv nyei da'faanh mv dorngc Ging-Sou naaic, mv benx hnyouv mv baamz zuiz mv dorngc naaic zoux duqv nyei. Yie mv laanh taux naaic. Mbuo aengx buatc Yo^han da'3 zaang 16 yiemc, nqa'haav daaih Tin-Hungh buatc ninh mbuo zoux Faalo Hungh nyei nouh kouv haic aqv. Tin-Hungh aengx bun ninh nyei bieiv mingh bungx nqoi ninh mbuo. Buo nyungc oix zuqc ei jienv zoux, ei mbuo mangc mv deix ndau wuov leiz-latc. Da'yietv, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, dongh mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc. Da'yietv, mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, dauh dauh oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Gamh nziex Tin-Hungh daaih tengx mbuo dangv taux sic, mv baamz zuiz. Sienx Tin-Hungh nyei mienh aengx baamz jienv zuiz mingh, bun cing gorngv ninh mv gamh nziex Tin-Hungh. Za'gengh hnangv nor, sienx Tin-Hungh nyei mienh daaih aengx baamz jienv zuiz mingh, aengx zoux dorngc jienv sic mingh naaic, bun cing gorngv ninh mv gamh nziex Tin-Hungh. Tin-Hungh mangc jienv nyei mv baac ninh mv gamh nziex, ninh mv gunv, zoux ei jienv ganh nyei hnyouv mingh. Zoux duqv nyei lorqc. Da'nyeic yiemc wuov mbuox mbuo naaic, zoux duqv nyei, dongh mbuo henv nyei ziangh hoc, mbuo maaih qaqv nyei ziangh hoc, maaih banh zeic nyei ziangh hoc, mbuo oix baamz zuiz baamz duqv nyei. Maaih norm ziangh hoc dongh mbuo souv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nyei ziangh hoc, dauh dauh mau njuonh njuonv nyei. Hnangv jangx mbuo dingc zuiz wuov dauh youz nor, ninh dorng jaax daaih ndo wuov siang nyei, ndo wuov nyei mv gaengh faaux jiex nyungc dorngx, daauh nzunc souv yiem mienh camv nyei dorngx, 600 lengh mienh nyei dorngx, souv jienv wuov jiex maaih 600 lengh naaic maaih ndo wuov cin lengh norm m'zing mangc jienv mbuo, souv jienv mv jiex nor za'gengh sin zitc nyei nyungc. Taux mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mouz dauh mienh haih sin zinx nyornh nyornh nyei buangh Tin-Hungh, weic zuqc mbuo yiem baamh gen, mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc, mbuo zimh lorz nyei jauv mv doix dongh Tin-Hungh heuc mbuo zimh lorz wuov. Da'nyeic, oix zuqc hnamv Tin-Hungh, longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Tin-Hungh. Maaih deix mienh hnamv Tin-Hungh diqv dien hnangv. Maaih deix mienh hnamv Tin-Hungh gengh hnamv diqv dien hnangv. Taux ndo wuov ziangh hoc mingh zoux leiz-baaix naaic, se mbuo lauh mingh zoux leiz-baaix nor, mbuo yaac haiz dangh mienh gorngv mbuo, ndo wuov nyei, haiz oix zuqc lauh lauh se mingh taux dangh leiz-baaix dorngh bun mienh buatc mbuo hnangv. Mv za'gengh mbenc jienv hnyouv. Taux leiz-baaix hnoi naaiv jienv nyei hnoi, Tin-Hungh gorngv leiz-baaix hnoi se benx Ziouv ceix fuqv nyei hnoi. Leiz-baaix hnoi lungh ndorm jiez sin daaih yie zungv mbenc ziangx hnyouv oix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh aqv. Mingh taux wuov mingh, mbuo yaac mv gunv ganh dauh oix mangc mbuo hnangv haaix nor, ganh dauh funx mbuo hnangv haaix nor, mbuo zuov lui-houx nzueic deix, a'mangc deix, mbuo jomc mv hnangv ganh dauh zuov lui-houx nzueic, yaac mv longc jienv. Yie maaih nyei lui-houx huv huv fei fei, yie yaac zuqv jienv mingh. Mingh taux leiz-baaix dorngh, yie mingh buoqc zaangc Tin-Hungh hnangv, yie mv mingh buoqc zaangc mienh. Ganh dauh gorngv doqc yie, ganh dauh ndo wuov nyei mangc yie mv jiex, yaac mv benx haaix nyungc. Da'faanh duqv Tin-Hungh taaih yie, duqv Tin-Hungh buatc yie nyei hnyouv liuz aeqv, yie gaux aqv, buangv hnyouv aqv, buoqc zaangc liuz, yie yaac a'hneiv nyei njiec jienv nzuonx. Ganh dauh oix mienv bun yie, gunv mienv. Dieh hnoi ninh mbuo daaih aengx taux Tin-Hungh liuc leiz yie nyei buonc, yie fioux yie nyei maengc. Yie maaih haaix nyungc, yie maaih mbu'ziex, yie ei wuov bun Tin-Hungh. Naaiv benx zoix yungz jiex nyei maengc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh taux leiz-baaix hnoi, mbuo zorng zuqv nzueic nzueic nyei, lui-houx zuqv daaih njiemv njiemv nyei, mingh bun mienh mangc, mv baac gu'nyuoz hnyouv buangv nzengc zuiz. Mbuo baaux nyei sing-qiex Tin-Hungh mv oix zipv, benx youx benx zueiz nyei, mv benx hnomv nyei nziaaux taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, Tin-Hungh zungv mv oix zipv. Mbuo baaux nzung ndongc haaix kuv muangx nyei, lorz zoux ndongc haaix liouc, gengh liouc haic nyei, mv baac mbuo nyei hnyouv maaih zuiz nyei nziaaux buangv nzengc. Meih baeqc baeqc zoux kouv, Tin-Hungh mv zipv. Liuz mbuo zoux nyei yaac aax jaax-zinh yaac mv maaih, weic zuqc maiv ei jienv yietc nyeic cing-nzengc nyei maengc fungx bun Tin-Hungh. Da'faam, muangx Ziouv hatc nyei waac. Mbuo haaix dauh muangx Ziouv hatc nyei waac, wuov dauh gengh benx Tin-Hungh nyei cien dorn cien sieqv. Ging-Sou gorngv, kungx cien dorn cien sieqv duqv domh mienh diex maac mborqv njaaux ninh. Haaix dauh sienx Tin-Hungh daaih, zoux jienv zuiz mingh, dorngc jienv zuiz mingh, mv buatc Tin-Hungh mborqv njaaux ninh, bun cing gorngv wuov dauh naaic mv zien Tin-Hungh nyei dorn, mv zien Tin-Hungh nyei sieqv. Tin-Hungh cingx mv mborqv njaaux ninh. Meih zeiz Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv, meih baamz zuiz, meih zoux dorngc naaic, maaih norm hnoi Tin-Hungh mborqv njaaux meih. Zoux jienv zuiz mingh maiv haiz Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo. Zoux saeng-eix mingh yaac duqv hlo hlo nyei, zoux haaix nyungc yaac ndo wuov wangc nyei wangc nyei, dorngc jienv Ging-Sou aqv, mv baac mv duqv Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo nor, yie oix mbuox meih ih hnoi, meih naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei cien dorn, mv zeiz Tin-Hungh nyei cien sieqv. Ninh cingx daaih maiv mborqv njaaux meih. Meih maiv haih zueih laangz mingh mborqv njaaux ganh dauh nyei fu'jueiv, weic zuqc naaic mv zeiz meih nyei. Meih nyei nor, meih oix zuqc hatc, meih oix zuqc njaaux. Mv baac ganh dauh nyei fu'jueiv dorngc naaic, meih maiv haih zueih laangz mingh mborqv njaaux ganh dauh nyei fu'jueiv. Meih benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv, meih zoux dorngc, meih baamz zuiz, zoux nyei mv zuqc, maaih norm hnoi Tin-Hungh oix mborqv njaaux meih. Mv baac zoux jienv mingh ndongc haaix lauh yaac mv buatc Tin-Hungh mborqv njaaux meih, bun cing gorngv meih mv zeiz Tin-Hungh nyei cien dorn cien sieqv. Meih ganh oix zuqc nzauh aqv. Mbuo horpc zuqc zoux ei nyei leiz-latc, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, Zoux nyungc-nyungc ei Ziouv nyei cing-nzengc leiz, maiv baamz fai baac baac zoux dorngc Ging-Sou hatc nyei waac. Sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo gengh mv baac baac, mbuo hiuv duqv liuz mbuo mv baac baac zoux. Mv baac sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih deix gengh nzauh haic. Gengh nzauh haic. Sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem leiz-baaix dorngh nzaeng jaax gauh seix jiex mv sienx nyei mienh. Maaih dauh baav sienx Tin-Hungh nyei mienh longc sic corc gauh hniev jiex maiv sienx nyei mienh. Maaih dauh baav sienx Tin-Hungh nyei mienh ga'qiex corc gauh ciouv jiex, eix leiz fiem-fingx corc gauh ciouv gauh orqv jiex mv zieqv leiz nyei mienh. Zoux duqv nyei, maaih norm ziangh hoc, mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo ganh oix zuqc dau Tin-Hungh nyei waac naaic bun mbuo. Maiv zoux haaix nyungc zuiz daaih dorngc Tin-Hungh fai baamh gen nyei leiz. Mbuo zoix yungz jiex nyei mienh, mbuo mv baac baac mingh dorngc Ging-Sou nyei leiz, mbuo yaac mv baac baac dorngc baamh gen nyei leiz. Oix zuqc ging hnyouv gorngv Tin-Hungh buatc nzengc, oix zuqc ging hnyouv gorngv Tin-Hungh buatc nzengc mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, liemh mbuo hnamv nyei jauv. Yiem hnyouv hnamv hnangv, Tin-Hungh zungv hiuv mi'aqv. Ih muonz yie oix mbenc jienv hnyouv mingh nziaauc haaix dauh sieqv, Tin-Hungh zungv hiuv mi'aqv. Ih muonz haaix dauh nyei nqox mv yiem biauv, kungx ninh ganh nyei auv yiem biauv hnangv, mbuo maaih deix hnyouv hnamv taux naaic, Tin-Hungh zungv hiuv mi'aqv. Wuov buonc mienh maaih jaa-dingh longx, maaih ndo wuov zinh nyaanh camv, mv deix i ziex hnoi ninh mbuo mingh zoux gong yiem ganh norm dorngx mi'aqv, mbuo haih mingh zorqv duqv ninh mbuo ga'naaiv aqv. Yiem hnyouv hnamv hnangv, maiv gaengh zoux, Tin-Hungh zungv hiuv mi'aqv. Mbuo yietv bieqc hnyouv taux mbuo nyei Tin-Hungh hiuv duqv mbuo ndongc haaix longx ndongc haaix toux nor, mbuo ziouc gamh nziex aqv. Mbuo ziouc mv zoux dongh wuov haih dorngc leiz nyei aqv. Longc zien leiz buoqc zaangc Tin-Hungh, oix zuqc longc zien leiz buoqc zaangc Tin-Hungh. Mingh taux leiz-baaix dorngh maaih yietv maaih nyeic nyei ei zien leiz buoqc zaangc Tin-Hungh. Yie oix mbuox mbuo gorngv, yie ceng haic naaiv Jaav Zei Guoqv nyei mienh muoz. Yie duqv mingh taux ziex norm jiu-baang, mingh taux ziex norm jiu-baang, yiem baqv bung nyei jiu-baang, yiem naamh bung nyei jiu-baang, yiem mbuo mienh zeiv nyei jiu-baang. Yie mingh taux mingh buatc meih mbuo gengh maaih tongx nimc, maaih taaih ginx, zueiz jienv fin-saeng taan Ging-Sou nyei ziangh hoc, dauh dauh gengh muangx, zueiz jienv sung nyei, maaih yietc nyeic nyei mv lunc. Mv baac maaih ziex norm dorngx dongh yie mingh taux wuov, buatc lunc gau. Fin-saeng yiem mv jiex zunh doz, mienh baaux nzung, fu'jueiv daaih tiux mingh tiux daaih nyei, nyorng faaux wuov jiex tiux njiec wuov ndiev. Domh mienh yaac zueiz jienv mv guen mv goux nyei. Mbuo mv njaaux mbuo nyei fu'jueiv maaih yietc nyeic maaih eix leiz bun cing gorngv meih zoux bun meih nyei dorn meih nyei sieqv dieh hnoi hlo daaih benx yietc dauh mv zieqv leiz nyei mienh. Yiem leiz-baaix dorngh buoqc zaangc nyei ziangh hoc gengh sekv nzieqc nzingx nyei buoqc zaangc. Mbuo nyei fu'jueiv ceux tiux mingh tiux daaih naaic benx meih nyei gong, meih oix zuqc mingh liuc leiz. Meih mv liuc leiz m'dauh fu'jueiv zoux nyei sic naaic, yietc zungv mienh mangc domh mienh diex maac. Domh mienh diex maac mv maaih jaa daaux. Domh mienh diex maac maaih jaa daaux, fu'jueiv mv ziangh horngh gan jienv njaaux norm ziangh hoc. Maaih deix fu'jueiv baac baac ndouh saaix mbuo. Mienh camv nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo deix eix zoux cunv daaih bun mbuo gamh nziex mv mborqv ninh mbuo. Se gorngv fu'jueiv hiuv duqv gorngv yiem mienh camv nyei ziangh hoc ninh zoux daaih nyei sic naaic meih mv haih mborqv ninh nor, ninh wuov nzunc ninh gunv meih mi'aqv. Fu'jueiv benx domh mienh gunv jienv meih aqv. Haaix zanc ndo wuov nyei ninh bangh qangx aqv, ninh ndo wuov zoux la'nyauv aqv, meih mv haih mborqv ninh, meih mv haih hemx ninh aqv. Liuz ninh oix zoux gauh camv jienv mingh, ninh duqv saaix yietc nzunc ninh oix zoux 10 nzunc, ninh duqv saaix 10 nzunc ninh oix zoux 100 nzunc. Liuz zanc naaic benx ninh nyei fiem-fingx mi'aqv, ninh mv haih tiuv aqv. Nzuonx mingh mangc meih mbuo nyei fu'jueiv, meih mbuo gu'nguaaz-fun, buoqc zaangc nyei ziangh hoc oix zuqc maaih yietc nyeic buoqc zaangc. Mingh taux leiz-baaix dorngh, leiz-baaix dorngh nyei ga'naaiv naaic fu'jueiv oix zuqc hiuv duqv taaih ginx, mv dungx mingh muoqv, mv dungx la'guaih mingh nqaaux, mv dungx la'guaih mingh longc. Mbuo nyei fu'jueiv gu'nguaaz-fun la'guaih mingh nqaaux, la'guaih mingh kingv, la'guaih mingh zoux naaic, meih nyei gong oix zuqc mingh hatc, oix zuqc mingh njaaux ninh. Tin-Hungh mbuox gorngv meih nyei dorn, meih nyei cien sieqv, meih oix zuqc njaaux, naaiv benx meih nyei gong. Die maa mv yiem wuov, ong-gux buatc, ong-gux oix zuqc gaanv jienv mingh njaaux, oix zuqc gaanv jienv dorh. Faix nyei ziangh hoc mbuo zorc ninh mbuo, ziangh hoc ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo maaih yietc nyeic. Faix nyei ziangh hoc mbuo mv zorc ninh mbuo, hlo daaih ninh mbuo mv maaih yietc nyeic. Dorh fu'jueiv cuotv seix yiem baamh gen zoux waaic lungh ndiev. Ih jaax hnoi nyei domh mienh maaih fu'jueiv dongh camv wuov deix daaih maiv haih goux maiv haih njaaux, dorh ninh mbuo cuotv seix daaih benx ceux lunc nyei mienh, zoux bun lungh ndiev waaic, zoux bun jiu-baang waaic, zoux bun mbuo nyaiv, zoux bun mbuo mv haih njormh, zoux bun mbuo ziangh maengc nangv weic nzauh heix fu'jueiv nyei jauv. Hnamv jiu-baang, jorm hnyouv mingh zoux leiz-baaix caux dengv jiu-baang nyei gong. Sienx Tin-Hungh nyei mienh mv hnamv jiu-baang, mv jorm hnyouv jiu-baang nyei gong, bun cing gorngv wuov dauh naaic benx mv jorm mv namx nyei mienh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, hnangv Laauc Yaangh Ging-Sou gorngv, se gorngv meih naaic mv jorm mv namx nyei mienh, yie oix liev meih guangc mingh. Yie oix tuiv meih cuotv yie nyei nzuih mingh. Yie oix liev meih guangc mingh. Yie nyunc mv duqv, yie siouc mv duqv. Dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, taux leiz-baaix hnoi naaic mbuo fungc mv jorm hnyouv leiz-baaix. Taux mbuo buoqc zaangc zoux hnyouv mbuo mv jorm hnyouv. Kuv fienx nyei gong naaic mbuo fungc mv jorm hnyouv, jorm hnyouv gau. Mbuo kungx oix lorz qangx zoux kuv sic hnangv. Kuv fienx mbuo duqv zipv daaih naaic mbuo haiz siou mv jienv aqv. Mbuo oix zuqc lorz qangx mingh mbuox ganh dauh aqv. Mbuox dauh yaac mv gau aengx mingh mbuox, mbuox dauh yaac mv gau aengx oix mingh mbuox. Maaih hnamv caux korv-lienh mienh, jomc mienh caux ndortv naanc mienh, njaaux mbuo nyei fu'jueiv maaih hnyouv hnamv mienh jomc mienh caux ndortv naanc mienh. Yiem Taiv deic nyei cai-doix wuic yie gorngv mi'aqv, liuz yie taux naaiv yie aengx gorngv nzunc. Yie mingh ndau wuov Laauh deic, mingh yietc norm laangz, yie mbuo i hmuangv caux yie nyei ong-zeiv mingh bieqc taux yietc norm laangz. Yietv bieqc ndau wuov nyei laangz daaih, zaaix bung maaih norm biauv nor longc nqaan gomv, aengx longc nqaan ndau wuov zieqv daaih benx ndau wuov njongc weih jienv biauv, huv nzengc aqv. Yie mangc daaih duih mbiungc nor, mbiungc zungv fuix bieqc gu'nyuoz. Nziaaux daaih nor, nziaaux daaih buonc bieqc gu'nyuoz. Biauv yaac huv huv mapv mapv wuov aiv nyei. Pou-tong naaic mbuo nyei biauv naaic se gomv daaih hlang deix nyei. Mv baac norm biauv naaic hnangv jaax bieqc mingh naaic zungv maiv haih souv, weic zuqc gu'nguaaic gomv daaih nyei biauv ngorc naaic aiv gau hnangv jaax oix zuqc ndoqv jienv bieqc mingh, hnangv jaax zueiz jienv nyei dorngx hnangv. Souv jiez sin naaic oix zuqc ndoqc ndoqv nor, mv zeiz zungv m'nqorngv haih nziangc gu'nguaaic nyei. Bieqc mingh liuz aeqv, aav dangh yie mbuo jiex wuov maengx, ninh mbuo maaih buonc mienh nor yungz jai, yungz jai camv gau. Dauh jaux gengh camv dingc aqv, ninh mbuo dorh jaux mingh maaic. Ninh mbuo zorqv deix jaux daaih wuonh daaih bun yie mbuo, bun yie mbuo i hmuangv caux yie ong-zeiv caux dorh jauv yie mbuo nyei mienh yiem wuov nyanc. Naaiv yie naaic gaax ninh mbuo, wuov maengx ndau wuov jauv-hlen wuov norm biauv wuov naaic maaih mienh yiem nyei fai? Ninh mbuo gorngv, O, maaih nyei oc. Maaih dauh ong yiem naaic. Ndau wuov nyei ninh mv maaih fu'jueiv, ninh mv maaih ndau wuov muoz-doic aqv. Ninh nyei muoz-doic cien-ceqv yiem ganh norm laangz, aeqv, ninh daaih caux yie mbuo yiem norm laangz yaac mv maaih fu'jueiv, mv maaih auv-jueiv aqv. Liuz yie wuov nziaauc gorngv gorngv dangh waac aeqv, m'dauh ong haiz yie mbuo gorngv waac, ninh ziouc mbiaac jienv biaav, mbiaac jienv biaav. Taux ga'nyiec hnangv, biauv-ziouv yaac mv oix bun ninh bieqc. Weic zuqc ninh la'houc feix-feiv nyei, zuqv deix hoz nangv nyei cing-mborqc cuotv daaih, lui yaac ndau wuov nyei zuqv deix lui-guaax huv huv wuov loz gau. Biauv-ziouv yaac haiz yie mbuo maaih kaeqv mienh yiem naaiv, meih naaic ndongc naaic nyei jomc, ndongc naaic nyei a'mangc naaic fungc haaix nor haih bieqc yie mbuo nyei biauv. Biauv-ziouv yaac mv oix bun ninh bieqc. Liuz yie gorngv mbuox, Gorx aac, yie mbuo ndau wuov daaih nziaauc mienh muoz, bieqc daaih nziaauc oc. Naaiv yie gorngv joux waac liuz biauv-ziouv, ong biauv-ziouv gux za'naaic mv haih dangv ninh aqv, bun ninh bieqc. Bieqc daaih ninh yaac mv haih zueiz, weic zuqc ninh mbuo mv bun dorh ninh zueiz, ninh ngamv jienv wuov. Ngamv jienv ndau wuov cing-mborqc, ndau wuov ninh se jangx daaih hlang deix nyei cing-mborqc, ndau wuov nyei kungx buatc deix mbungv, kungx buatc deix mbungv, kungx buatc deix ndopv buang jienv ndau wuov mbungv hnangv caengx faaux daaih, aav lamh deix mbaengc ninh nyei haaix baac jaic gau, jaic gau maaih qorng mbungv hnangv. Laangz zaangc mienh, ziangh laangz nyei mienh yungz jai yungz dungz saeng-eix longx gau, maaiz duqv domh cie niouv, ninh mbuo zoux jauv mingh taux gaengh ndaangc nzengc. Ninh mbuo ndau wuov gengh wangc gau, norm laangz mienh naaic maaih saeng-eix longx gau. Maaih dauh ong yiem maengx jauv-hlen, biauv mapv mapv, liuh mapv mapv wuov, liuh hnangv lorqc, mbuo daaih gorngv liuh hnangv. Mv maaih dorn, mv maaih jueiv liuz, mv maaih haaix dauh korv-lienh ninh. Laangz zaangc mienh mangc mv jiex. Laangz zaangc mienh yaac mv oix ciepv. Mbuo baamh gen naaic hnangv nor, haaix dauh jomc mbuo mangc wuov dauh mv faaux mueic, mbuo corc zeiz aengx mangc piex ninh, corc zeiz ndau wuov lorz jauv aengx wingc ninh. Ninh nyei muoz-doic yiem ganh norm dorngx bun duqv deix nyaanh ninh daaih. Da'faanh hiuv duqv gorngv Meiv-Guoqv nyei mienh muoz-doic haaix dauh jiex jauv bun deix nyaanh ninh an jienv ninh nyei biauv liuz aeqv, haaix zanc ninh mv yiem liuz aeqv, mienh bieqc mingh nimc nzengc. Mienh maaiz duqv deix ndo wuov hmeiv an jienv ninh nyei biauv, mv gaengh duqv zouv nyanc, mienh bieqc daaih nimc ninh nyei hmeiv mi'aqv. Weic zuqc ninh nyei biauv naaiv hungh heic nyei, mv maaih haaix nyungc gaengh wuonv haih forv duqv jienv. Dauh ong za'naaic kouv-kouv wuov, yiem yie hnamv daaih ninh mv maaih ziangh maengc taux ih zanc aqv. Mbuo maiv haih dorh Tin-Hungh nyei waac mingh ceix mienh. Mbuo maiv haih dorh Tin-Hungh nyei en mingh ceix mienh. Mbuo maiv haih dorh Tin-Hungh nyei fuqv mingh ceix mienh. Mv baac kungx zaeng jienv buoz zipv bieqc, zipv bieqc, zipv bieqc, zipv bieqc daaih ceix mbuo ganh. Naaiv benx mbuo nyei loz-maengc. Mbuo zuqc maaih hnyouv dengv haengh douh nyei gong. Laengz zingh haic mienh muoz-doic. Yie mv oix gorngv dauh mienh nyei mbuox. A'hnoi maaih, meih mbuo maaih yietc doix mienh daaih lengc jeiv nyei bun mbuo fin-saeng daaih mbuox yie, mbuo oix buangh yie. Yie njiec jienv maengx mingh maaih yietc doix mienh fongc horc duqv naaiv jaax-zei guoqv nyei nyaanh camv ziux nyei, gengh zengv camv ziux nyei. Ninh mbuo i hmuangv buatc dienx taaih nyei gong maaih jaax-zinh haic. Dienx taaih nyei gong ceix mienh nyei hnyouv, ceix mienh nyei lingh wuonh, ceix mienh nyei ziangh maengc. Ninh mbuo ganh yaac duqv zipv dienx taaih nyei gong duqv zunh taux ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo i hmuangv lunx nyei, za'gengh lunx nyei hnangv. Mv baac fongc horc, fongc horc ninh mbuo nyei nyaanh benx hnamv benx ndaang nyei qiex mingh dengv dienx taaih nyei gong. Ninh mbuo maaih hnyouv dengv haengh douh nyei gong. Ninh mbuo fongc horc nyei nyaanh haih mingh tiuv ganh dauh nyei maengc. Tin-Hungh ceix bun ninh mbuo nyei fuqv, ninh mbuo aengx bun nzuonx Tin-Hungh. Naaiv benx longx haic. Muangx Ziouv, muangx Ziouv hatc mbuo. Da'faam, muangx Ziouv hatc mbuo. Siou Ging-Sou nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv. Da'luoqc yiemc hnangv nor mbuox mbuo zoux. Siou Ging-Sou nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv. Mv dungx dorh ganh nyungc daaih zanx, mv dungx dorh ganh nyungc daaih div jiex Ging-Sou nyei waac. Njaaux Ging-Sou nyei waac bun mbuo nyei fu'jueiv caux zeiv-fun. Da'cietv yiemc hnangv nor mbuox mbuo. Da'betv yiemc mbuox mbuo gorngv, zorqv Ging-Sou nyei waac daaih nzenc jienv buoz caux fiev jienv mbuo nyei biorngh. Zorqv Ging-Sou nyei waac daaih nzenc jienv mbuo nyei buoz, tengx bun mbuo nyei buoz mv mingh zoux waaic sic, mv mborqv mienh, mv mingh nimc mienh nyei ga'naaiv, mv baac dorh mbuo nyei buoz daaih zoux kuv sic, buatc mienh kouv mingh tengx mienh. Zien-zien sienx Tin-Hungh mienh mbuo nzuonx mingh mangc yiem mbuo nyei laangz zong, haaix dauh jomc, haaix dauh kouv, haaix dauh doh naanc wuov, Tin-Hungh ceix bun meih mbuo nyei fuqv wuov nzie deix bun ninh mbuo. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, yiem seix zaangc meih mbuo bun yietc zaanv wuom-namx haaix dauh hopv, meih mbuo zoux weic yie. Buatc haaix mienh mv maaih lui-houx zuqv, meih mbuo zorqv meih mbuo nyei lui-houx mingh bun mienh zuqv fai maaiz bun mienh zuqv, meih mbuo zoux weic yie. Yietc zungv mbuo zoux longx nyei kuv sic, diex hnoi Tin-Hungh winh benx jaaix haic nyei zingh nyeic bun mbuo yiem tin-dorngh. Caux mbuo juangc laangz nyei mienh, haaix dauh mienh benx sienx fai mv sienx nyei mienh, zoux doqc, zoux cunv meih, gunv hinc hnamv bun ninh duqv nyei. Maaih hnyangx nor, yie daaih naaiv ndau wuov Jaav-Zei Guoqv, yie mv gorngv norm laangz. Yie mingh mv norm laangz, ninh mbuo heuc yie mbuo i hmuangv mingh nziaauc. Mingh taux mv norm laangz, ninh mbuo oix yie njaaux taux hmuangv doic nyei jauv, cai-doic nyei jauv. Jiu-baang mienh daaih bieqc buangv leiz-baaix dorngh liuz, yie jiez gorn njaaux aqv. Liuz maaih mienh daaih mbuox yie gorngv, O, fin-saeng aac, njaaux mv duqv aqv. Maiv haih njaaux aqv. Janx-baeng daaih, janx-baeng daaih lorz meih. Nor ziouc ken jienv yie mbuo i hmuangv ndau wuov cuotv leiz-baaix dorngh. Cuotv leiz-baaix dorngh mingh nqa'haav zoux gau ndaamv muonz bienx seix, janx-baeng gengh daaih dangv jienv jauv zorqv yie mbuo i hmuangv ndaamv muonz bienx seix biaux, biaux cuotv naaic buonc mienh nyei biauv daaih. Ndau wuov nyei maengh wuov hmuangx nyei hluix jienv njiec wuov ndiev mbaiv mingh, ndau wuov nyei aengx nyorng faaux mienh nyei ndeic, nimc bieqc mienh nyei ndeic weic biaux janx-baeng, aengx duqv deix mbiungc daaih. I hmuangv ndau wuov yie m'sieqv dorn mingh ndaangc, ninh yietv nyorng faaux ndau mbiaangc ndortv njiec yie ga'ndiev fongv ninh nyei gu'kuotv. Yie maiv dorngx ndau wuov seng daaih i hmuangv daaih nyueic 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 nyei maiv haih faaux duqv m'deix zorng. Mv baac ziangh muonz nyei biaux janx-baeng, biaux cuotv wuov haav ndau wuov mienh nyei ndeic, bieqc wuov haav mienh nyei ndeic, ninh mbuo aengx dorh yie mbuo dorh cie ndortc daaih dorh yie mbuo biaux cuotv norm laangz liuz, ndaamv muonz ndaamv seix nyei, ndau wuov nyei butv jienv horn nyorn nyorn nyei njiec taux haav zanc fin fin-saeng nyei biauv mingh, ndau wuov nyei aengx bieqc wuov haav ninh mbuo biauv mingh. Liuz, yie mbuox deix mienh, meih mbuo nzuonx mingh mv dungx qiex jiez wuov dauh lov oc. Dongh gox yie mbuo wuov dauh lov naaic, sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh benx sienx Ziouv nyei mienh, caux jiu-baang mienh mv horpc. Caux jiu-baang mienh mv horpc daaih, mbienv hnyouv bun jiu-baang. gox yie mbuo, gox janx-baeng bun yie mbuo i hmuangv. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, meih mbuo mv dungx qiex jiez wuov dauh lov oc. Meih mbuo daux gaux weic ninh, ninh bun aapv eix gunv jienv ninh hnangv. Se gorngv aapv eix mv gunv ninh nor, ninh mv zoux naaiv nyungc waaic sic. Aapv eix gunv jienv ninh liuz, ninh mingh, ninh bun Saadaan longc ninh benx yietc nyungc jaa-sic mingh zoux waaic nyei jauv hnangv. Zien-zien yiem hnyouv naaic ninh oix benx kuv mienh, mv baac mv maaih Singx Lingh goux mbuo, mv maaih Singx Lingh gunv mbuo nor, mbuo nyei hnyouv naaic haih tiuv benx im, haih tiuv benx jieqv, haih tiuv benx waaic. Meih mbuo mv dungx qiex jiez bun ninh oc. Da'nyeic hnoi maaih qangx nor, yie yaac a'hneiv daaih nyei. M'dauh youz naaic dongh gox yie biaux ndongc naaic kouv naaic, yie yaac mv nzorng ninh, yie yaac oix buangh ninh nyei. Yie zungv oix mbienc donx hnaangx daaih bun ninh nyanc kuv-kuv nyei caux yie nyanc duqv nyei. Mbuo longc norm qangx hinc Tin-Hungh nyei njang. Mv baac zinh ndaangc gorngv mbuo mv gaengh sienx nyei ziangh hoc nor, seix dangh maah nor, mbuo daaih hnoi hnamv aqv oc. Meih dauh lov naaic seix dangh maah. Meih koi nyei jauv lomh naaiv dangh yie koi gauh hlo meih nyei oc. Naaiv mbuo, loz-hnoi mbuo mv gaengh duqv zoux yungz jiex nyei maengc naaic, mbuo gengh ndau wuov haih zoux duqv nyei. Mv baac ih zanc mbuo sienx Ziouv daaih, mbuo mv hnamv taux naaic nyungc aqv. Mbuo mv hnamv taux jaauv win nyei jauv aqv. Ging-Sou gorngv jaauv win nyei jauv benx Tin-Hungh nyei. Dingc zuiz benx Tin-Hungh nyei. Bun Tin-Hungh liuc leiz gauh sung gauh hungh hec. Fiev fai zuqc jienv Ging-Sou nyei waac yiem mbuo nyei biauv fai gaengh-zouc caux laatc gaengh. Mbuo zuqc zorqv Tin-Hungh nyei waac daaih, yiem biauv yaac longc, mingh zoux gong yaac longc, mingh youh ndiev ndeic yaac longc. Yie duqv hiuv fienx gorngv mbuo naaiv Jaav-Zei Guoqv nyei mienh longc duqv Ging-Sou nyei waac jaaix. Ging-Sou nyei waac benx ndau wuov SD card wuov, dapv jienv meih mbuo nyei điện thoại. Meih mbuo mingh zoux gong, bungx muangx jienv mingh, yiem wuov jiex liangx-ndeic muangx jienv Ging-Sou nyei waac mingh, muangx jienv baaux ceng Tin-Hungh nyei nzung mingh, meih mbuo gengh zoux duqv longx haic. Yie oix mbuox mbuo gorngv, dorng jienv Tin-Hungh taaih meih mbuo. Laengz zingh meih mbuo goux Tin-Hungh nyei waac ndongc naaic jienv. Goux Tin-Hungh nyei waac ndongc naaic jienv. Jiex daaih wuov maaih qangx, gong-bou meih mbuo haih guangc njiec, haaix zanc dienx taaih cuotv, dienx taaih cuotv daaih, zunh kuv fienx fai baaux nzung nor, meih mbuo nyei gong ndongc haaix jienv, meih mbuo guangc nzengc meih mbuo nyei gong-bou daaih gapv zunv doic muangx Ziouv nyei waac. Muangx taux mv deix 15 buon fai 30 buon nyei ziangh hoc jiex liuz, meih mbuo cingx daaih aengx nzipc jienv meih mbuo nyei gong zoux mingh. Taaih meih mbuo, ceng haic meih mbuo. Tin-Hungh yaac ceng meih mbuo. Tin-Hungh yaac a'hneiv meih mbuo. Weic meih mbuo ngorc, Tin-Hungh cingx daaih ceix fuqv njiec mbuo Iu-Mienh. Yiem naaiv Jaav-Zei Guoqv gauh camv. Maaih deix hiuv, maaih deix mv gaengh hiuv. Mbuo mienh yiem lungh ndiev maaih yietc ziux lengh deix nyei dorngx hnangv. Ih zanc sienx Tin-Hungh camv jiex, jiu-baang ndong jiex, mienh hnamv Tin-Hungh camv jiex, jiu-baang hiaangx jiex, maiv zeiz yiem Meiv Guoqv, maiv zeiz yiem Taiv Guoqv, maiv zeiz yiem Laauh Guoqv, maiv zeiz yiem Faah Guoqv, maiv zeiz yiem Kaa^naa^ndaa Guoqv, mv baac yiem naaiv Jaav-Zei Guoqv. Jaav-Zei Guoqv nyei mienh ih zanc duqv Tin-Hungh korv-lienh, duqv Singx Lingh zoux gong, bungx nqoi mienh camv. Dongh wuov mbuo yiem zuiz nyei ziangh hoc, Tin-Hungh korv-lienh mbuo, bungx nqoi mbuo. Meih mbuo yiem naaiv hnamv Tin-Hungh nyei mienh gauh camv jiex yiem lungh ndiev. Se gorngv mbuo funx lungh ndiev nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh camv jiex nor, dongh meih mbuo. Hnamv Tin-Hungh camv jiex, dongh meih mbuo. Njiec qaqv zoux Tin-Hungh nyei gong camv jiex, dongh meih mbuo. Siev duqv jeiv, dongh meih mbuo. Zuqc hungh jaa mborqv nziaamv siqv nzengc, zuqc hungh jaa dorh mingh wuonx domh daaih gangx nyei ndiux, siouc kouv, haaix dauh? Dongh meih mbuo. Hnangv naaic, meih mbuo za'gengh zic duqv Tin-Hungh hnamv, yaac zic duqv yie mbuo ziex norm gorn juangc jienv lorz zinh lorz nyaanh daaih ceix meih mbuo nyei sienx fim, ceix meih mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo mv norm wuic benx mbuo jiez gorn daauh nzunc hnangv. Yiem Mienh Muoz nyei sou nqa'haav laai wuov maaih zaah wuic nyei jauv. Yie oix tov mbuox mienh muoz, yiem ih hnoi jiex mingh, meih mbuo jiez gorn samx mangc gaax mbuo yiem wuic nyei jauv naaiv. Maaih haaix nyungc longx tengx duqv mbuo, tov mbuo lorz qangx fiev njiec yiem meih mbuo nyei sou nqa'haav nqaang wuov. Maaih haaix nyungc qiemx zuqc zorc, tov meih mbuo fiev njiec. Ei dongh wuov yie mbenc daaih nyei waac-naaic, yie naaic camv joux waac nyei. Tov meih mbuo ndo wuov doqc liuz, yiem naaic nyei fai? Lai mv maaih fai? Hnangv nor, deix yie mbuo zuqc yienx cuotv. Hnangv nor, deix yie mbuo zuqc yienx cuotv. Oix hiuv duqv gorngv gaax mienh muoz, Ndo wuov nyei, mbuo jiez gorn ih hnyangx nyei wuic naaiv benx daauh hnyangx liuz aqv, benx nqa'haav laai wuov hnyangx aqv fai? Mbuo koi yietc nzunc liuz aqv, mbuo ndo wuov nyei dingh aqv fai? Aqv fai mbuo aengx oix maaih nyei? Se gorngv maaih nyei yaac oix maaih ndongc haaix maac? A'hnoi fin-saeng Tengx mbuox gorngv, a'hnoi ninh mbuo samx mangc, ninh mbuo gong-mienh daaih samx mangc liuz mbuo. Yie ganh mv gaengh duqv mbuox yie, mv baac ninh mbuox ganh dauh gong-mienh aengx mbuox Zanc Fin fin-saeng. Ninh gorngv, mv norm wuic oix zuqc hnyangx-hnyangx maaih. Ninh yaac mv zeiz gorngv mbuox yie, mv baac yie duqv zipv daaih, yie mv hiuv duqv hnangv haaix nor dau. Hnyouv oix gau mv fungc aqv. Mv baac oix zuqc hnamv mangc gaax qaqv yiem haaix daaih, liuz oix zuqc caux yie mbuo gong-mienh caangh laangh. Mv baac gauh camv nor, deix yie mbuo oix, yie mbenc ziangx ndau wuov nyei waac naaic bun mienh muoz dau. Se gorngv mbuo aengx oix maaih nor, maaih ndongc haaix maac? Naaiv norm wuic nyei jauv maaih haaix nyungc tengx duqv mbuo? Naaiv norm wuic nyei jauv maaih haaix nyungc wuov qiemx zuqc zorc yie mbuo zoux daaih mv taux daauh, zoux daaih ndau wuov nyei tengx mv nangc duqv fai? Oix bun mienh muoz maaih buonc fiev njiec. Hnangv naaic nor, ih hnoi hitv kuonx nyei ziangh hoc wuov yie zuqc liuc leiz deix, njang hnoi duqv juix bun mbuo yietc zungv maaih buonc duqv dau deix ndau wuov waac naaic oc. Ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac. Ndorm muonz mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih zanx yiem mbuo nyei maengc. Hnangv meih mbuo nor, yie sienx gorngv yiem naaiv nyei mienh maaih ziex dauh gengh ndorm muonz meih mbuo gengh ziux yie fei fangv Tin-Hungh nyei waac, dorh Tin-Hungh nyei waac daaih zanx, dorh Tin-Hungh nyei nzung daaih baaux, dorh Ging-Sou nyei waac daaih doqc. Meih mbuo ndau wuov gengh njiec qaqv njiec buonv ceix lingh wuonh nyei gong camv gau. Yiem naaiv gu'nyuoz naaiv maaih mienh baeqv yiem naaiv gu'nyuoz hnangv nor zoux. Yie sienx gorngv meih mbuo maaih mienh hnangv naaic zoux nyei. I nyungc maiv horpc zuqc zoux, maiv dungx buoqc zaangc ganh nyungc zienh. Taux wuov da'luoqc norm yie njaaux nyei houx-dauh wuov mbuo aengx gorngv gauh muonc deix naaiv. Yie ndau wuov nyei ih hnoi yie mv gorngv muonc. Ndau wuov buoqc zaangc ganh nyungc zienh se benx zaangc mienv. Mbuo mienh daaih zaangc mienv, mbuo maaih deix baaix miuc-fangx, maaih deix dorh saeng-kuv daaih buoqc zaangc. Mbuo mienh ih jaax hnoi maaih mienh camv nyei zinh ndaangc mbuo buoqc zaangc ong-taaix. Ih zanc naaiv maaih deix lunc gau, ong-taaix yaac buoqc zaangc, janx nyei mienv yaac dorh daaih buoqc zaangc. Ndau wuov nyei maaih ziex nyungc mv zeiz zinh ndaangc mbuo ong-taaix ngaeqv buoqc zaangc nyei yaac dorh daaih buoqc zaangc. Mbuo dorh ziex nyungc buoqc zaangc nyei jauv bieqc mbuo nyei maengc daaih. Yiem naaiv nziex ndau wuov mv lorpc zorpc. Yiem Meiv Guoqv mbuo mienh ih zanc maaih buoqc zaangc nyei jauv ziex nyungc, za'gau liemh mv hiuv duqv ninh nyei mbuox naaic buoqc zaangc haaix nyungc, yiem gorn yiem haaix daaih naaic mv hiuv aqv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih deix sienx jienv Tin-Hungh yaac gorngv, O, Tin-Hungh nyei qaqv maiv henv, oix zuqc aengx bangc deix mienv. O, mienv nyei qaqv yaac mv henv, oix zuqc mingh bangc fin-mienh, bangc jiem-yiem muangx. Aengx dorh jiem-yiem muangx daaih buoqc zaangc, aengx dorh fin-mienh daaih buoqc zaangc, aengx dorh Ging-Sou daaih longc. Ziex nyungc zanc zorpc jienv longc. Maaih deix buoqc zaangc zinh nyaanh. Maaih deix dorh ndau wuov nyei saeng-eix nyei jauv daaih benx Tin-Hungh. Maaih deix dorh siou-setv nyei jauv daaih benx Tin-Hungh. Maaih deix dorh baamh gen nyei ga'naaiv jaaix daaih benx mbuo nyei jaaix nyei ga'naaiv. Maaih deix longc benx mengh dauh mengh hoc, gong-mengh. Dongh maaih gong-mengh longx nyei mienh naaic, ninh mbuo gengh jienv gau ninh mbuo nyei gong-mengh. Liuz aqv, ganh nyungc aqv, ninh mbuo mv longc jienv aqv. Lengc jeiv nyei, guai nyei mienh, butv zoih nyei mienh, aqc duqv bun Ging-Sou nyei waac taux ninh mbuo nyei maengc. Da'nyeic nyungc, maiv dungx seix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Yiem 16 yiemc, 16 yiemc mbuox mbuo mv dungx seix Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh. Oix zuqc longc sienx fim. Mienh muoz-doic, ndau wuov, yie mbuo caux mbuo koi norm wuic naaiv, gengh aqc nyei. Yie mbuo caux jienv janx-muoc tengx mbuo caangh laangh gorngv, koi norm wuic oix qiemx zuqc Meiv Guoqv nyei nyaanh 35,000. Qiemx zuqc 35,000 Meiv Guoqv nyei nyaanh. Yie mbuo haiz nzauh haic, duqv haaix nor zoux aqv. Ih zanc mbuo yiem jienv mv norm dorngx naaiv, yietc hnoi ninh mbuo longc 4000 lengh Meiv Guoqv nyei nyaanh. Yie mbuo mv hiuv duqv gorngv haih mingh haaix zornc deix nyaanh. Ih zanc norm wuic naaiv mv maaih haaix norm gorn bun yietc ndui nyaanh yie mbuo dorh daaih longc, mv maaih. Dauh dauh gong-mienh, yie mbuo maaih gong-mienh yiem Washington saengv, yiem California saengv, maaih deix yiem Canada, cuotv qaqv mingh maaic gong, Dorh ganh nyei ndo wuov wuov biauv zong nyei lui-houx dongh haaix deix wuov zupv mv zuqc fai ndo wuov nyei zupv mv taux wuov, siou zunv daaih dorh mingh maaic. Maaih deix zouv mbuonv maaic, maaih deix mingh ndo wuov nyei zin ndo wuov nyei oix njunc maaic. Maaih deix mingh gaeqv biouv. Gong-mienh naaiv gengh zoux ziex nyungc nyei gong, ziangh 1 hnyangx 2 hnyangx gu'nyuoz naaic, yie mbuo gong-mienh daav ziex nyungc za'eix mingh zornc zinh zornc deix nyaanh bieqc. Maiv hiuv duqv hnangv haaix nor haih duqv deix nyaanh bieqc. Mv baac longc sienx fim, sienx gorngv, se gorngv benx Ziouv nyei gong, Ziouv zungv oix koi jauv bun. Liuz aengx tov naaiv yienx, hungh jaa nyei yienx yaac aqc, gengh aqc. I buo norm leiz-baaix hnangv, ninh mbuo cingx daaih dau daaih bun. Taux norm ziangh hoc naaic yie mbuo jiex ndaix zinh naaiv haiz maaiz ziangx nzengc, nyungc-nyungc mbenc ziangx nzengc mi'aqv. Maaih ziex dauh mienh hnamv, meih mbuo oix zuqc tuix saah? Se gorngv mv duqv yienx nor, meih mbuo oix zuqc tuix aqv. Tuix hnangv haaix nor tuix? Mienh muoz doic mbuox nzengc mi'aqv. Wuov ndiev naamh bung nyei mienh muoz maaiz ziangx ndo wuov ciex ndaix nyei zeiv mi'aqv. Yiem mv jiex nyei dingc ziangx, Meiv Guoqv nyei maaiz ziangx ciex ndaix nyei ndo wuov zeiv mi'aqv. Hnangv haaix nor tuix? Yie mbuo gong-mienh yie mbuo dingc daaih gorngv, yie mbuo longc sienx fim, yie mbuo bangc dongh mangc mv buatc nyei Tin-Hungh mv baac haih zoux mbuoqc horngh nyei sic wuov, yie mbuo bangc dauh Tin-Hungh. Setv mueiz daaih, sienx fim dorh jienv mbuo yietc zungv haih duqv maaih norm wuic. Hnangv naaic, mbuo lingh wuonh nyei gong mv zeiz mangc duqv buatc, nanv duqv zuqc, mv baac benx longc sienx fim bun Tin-Hungh dorh jauv. Maiv dungx gorngv doqc Singx Lingh. Maiv dungx zoux bun Singx Lingh nzauh. Maiv dungx gorngv doqc Singx Lingh. Maiv dungx dorh Tin-Hungh nyei mbuox mingh laanh zanc nyei longc, fai dorh Tin-Hungh nyei mbuox mingh maaic. O, ih jaax hnoi mienh dorh Tin-Hungh nyei mbuox mingh maaic camv gau. Dorh Ging-Sou, dorh Yesu norm mbuox mingh maaic. Dorh Ging-Sou mingh maaic, mbuo mienh nyei Ging-Sou naaiv. Ih zanc maaih Janx, ninh mbuo ndo wuov nyei lorz duqv daaih aqv, ninh mbuo mingh an jienv online, an jienv wuov internet maaic jaaix gau, maaic yietc buonv naaic 50 lengh ndorn. Aengx dorh Ging-Sou aengx mingh zoux saeng-eix. Maaih deix ndo wuov nyei aengx mingh nduov mienh nyei biauv bieqc mingh zoux zuiz, dorh Ging-Sou mingh longc dorngc. Maiv dungx dorh Tin-Hungh daaih benx zunc nzuih mienh. Naaiv mbuo gorngv liuz aqv. Ndo wuov nyei Nzamc Leiz-Latc Sou 11 zaang 16 taux 17 yiemc yaac mbuox mbuo taux oix zuqc faix fim nyei jauv. Mbungh nyei waac oc, oix zuqc ndo wuov nyei, oix zuqc zoux ei Tin-Hungh hatc nyei waac, mbuo cingx daaih duqv nzipc Tin-Hungh nyei fuqv. Se gorngv mbuo maiv ei naaic zoux nor, Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv, Tin-Hungh oix guon jienv. Ninh oix guon jienv tin-dorngh nyei mbiungc. Se gorngv mbuo maiv muangx Tin-Hungh, mbuo maiv zoux ei Tin-Hungh nor, Tin-Hungh qiex jiez nyei ziangh hoc, Tin-Hungh dingc zuiz nyei ziangh hoc, ninh haih guon jienv tin-dorngh nyei mbiungc. Yiem 16 yiemc wuov, se gorngv mbuo mv duqv mbiungc suiv njiec norm baamh gen nor, mbuo gengh kouv aqv. Se gorngv mbuo maiv zoux ei nor, ndo wuov nyei yiem 17 yiemc wuov, Tin-Hungh haih bun mbuo ndortv maengc yiem ndau-nqaai nyei dorngx. Oix zuqc dingc hnyouv gan Ziouv. Oix zuqc ziux Ziouv buatc horpc nyei jauv yangh. Setv mueiz waac hnangv nor mbuox mbuo, Nzamc Leiz-Latc Sou 6 zaang 24 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, hatc mbuo ei jienv naaiv deix yietc zungv leiz yaac taaih ninh, weic bun mbuo zanc-zanc duqv longx, yaac duqv ziangh hnangv ih hnoi nor. Se gorngv mbuo faix fim gan longx Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, hatc nyei yietc zungv leiz, ninh ziouc horpc hnyouv mbuo, yaac oix ceix fuqv mbuo. Hnangv naaic, mbuo nzutv nor, mv norm houx-dauh se zieqv duqv Tin-Hungh juix jienv haic nyei leiz bun taux norm-norm hmuangv doic. Liuz norm-norm hmuangv doic, doix-doix mienh oix zuqc ei jienv mv deix jienv haic nyei leiz-latc zipv daaih yaac ei jienv zoux. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv mbuo mbaix buoz laengz zingh Tin-Hungh, mbaix buoz laengz zingh fin-saeng bun mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, maaih jiex kang nyei dongh mbuo duqv hoqc hiuv camv jienv faaux, camv jienv faaux. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Tengx duqv mbuo nyei fai? Tengx duqv mbuo nyei fai? Longx nyei fai? Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh longx haic oc. Mbuo maaih nyei nyungc qangx, maaih nyungc ziangh hoc yaac laengz jeiv nyei, laengz zingh haic oc. Ninh mbuo nyei gong-mienh gengh, ninh mbuo zoux gong kouv haic oc. Ninh mbuo zoux gong kouv nyei weic Meiv Guoqv deix nyei gong-mienh, naaiv guanh nyei gong-mienh lorz zinh lorz nyaanh nyei, yaac laengz zingh weic Janx-Zei Guoqv nyei mv bung mbenc gong nyei gong-mienh oc. Fih hnangv nyei yaac mbenc gong kouv nyei oc. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv. Hnangv nor dangv zanc fin-saeng faaux naaiv daaih liuz, box deix wuov duqv fongc horc nyei jauv nyei zinh nyaanh oc. Hnangv nor nor dangv yie aengx tov jiu tong i nyungc oc. Se da'yietv tov dangv zoux baac leiz-baaix nor, Yunh Luangh oc, Yunh Luangh dangv daaih ndau wuov buangh dangh Wuonh Waac, Wuonh Waac oc, gorx oc, laengz caux jienv Waanc Fuqv oc, yiem naaiv haengh jiu-baang wuov oc, dangv daaih ndau ga'hlen buangh dangh wuov Wuonh Waac, Wuonh Waac gorx oc. Hnangv naaiv nor jiu tong bun mbuo hiuv. Liuz aengx porv mengh deix jien gorngv taux ih muonz nyei gong-bou, ih muonz nyei gong-bou dangv juqv norm, juqv norm, juqv norm mbuo jiez gorn nyanc hnaangx hnamv. Hnangv nor mbuo liuc leiz dorngx yiem naaiv norm qongx nyanc, nyanc liuz nyanc hnaangx nyei ziangh hoc mbuo maaih ziex nyungc nyei, yietc nyeic oix zoux, maaih eix leiz nyei. Liuz da'yietv nyungc wuov buatc mv bung heuc maiv baauh fai mv hietv mv zeiz lorh. Wuov norm ga'naaiv wuov hopv wuom wuov, heuc nyungc lorh, maiv baauh orqc. Maiv baauh hiuv orqc. Guaax nzunc, mv zeiz don njiec mv duqv gaengh sorqv oc. Don njiec zuov hitv deix taux ziangh hoc yie heuc sorqv maaih maanc sorqv oc. Hitv deix bun mbuo i hmuangv m'zing doix m'zing, nyaah doix nyaah, mba'zorng doix mba'zorng, norm ziangh hoc maaih maanc sorqv oc. Norm ziangh hoc maaih maanc hopv. Hnangv nor nor hitv deix hmuangx mbuo maaih naaiv deix nyei gong-bou mbenc jienv orqc. Hnangv nor dangv mbuo hitv kuonx nyanc hopv lungh aanx liuz mbuo yietc norm nqa'haav aanx jiez gorn. Se gorngv mbuo jiez gorn duqv nziouv nqa'haav aanx mbuo aengx hoqc yietc norm liuz, mbuo jiez gorn yietc norm ziangh hoc mbuo jiez gorn nziouv liuz nor, wuov nqa'haav aanx se benx zanc-zoih fin-saeng njaaux nyei. Zeiz nyei orqc. Zanc-zoih fin-saeng njaaux nyei ziangx liuz orqc, yietc norm ziangh hoc jiex dongh ninh fin-saeng njaaux liuz, liuz ninh mbuo oix zuqc liuc leiz mv qongx orqc, liuc leiz mv qongx. Hnamv daaih dangv nqa'haav nor mbuo aengx box deix mangc gaax hnangv nor aengx caux ninh mbuo caangh laangh liuz ziangh hoc nyei jauv la'haaix hnoi haih tengx deix ninh mbuo orqc. Hnangv naaiv nor naaiv tov jiu tong bun mbuo hiuv liuz aengx taux haaix dauh ih zanc duqv maaih biaa dauh, biei dauh orqc, i buo biei dauh duqv gorngv taux oix baaux nzung eix orqc, fungx mbuox bieqc daaih. Haaix dauh mbenc jienv maaih zingh ginx waac hnangv nor lorz gunv mbuox mbuox yie oc. Yie haih jiu tong mbuox meih mbuo liuz aengx caux jienv hnamv daaih mbuo zorng jienv hitv hmuangx mbuo yaac daaih zorng jienv mv gaengh jaiv haic, mbuo mienh nyei lui-houx zorng taux hmuangx orqc. Hnangv nor hitv deix hmuangx mbuo nyanc hnaangx hnangv mbuo maaih maanc bun mbuo faaux mv ndaangc daaih bun mbuo mangc gaax ndongc haaix nzueic orqc. Hnangv naaiv nor, ndongc haaix nzueic orqc. Hnangv naaiv nor, mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Maaih mbuo nyei gong-mienh maaih hnyouv box deix fai? Maiv orqc, ok nyei orqc. Hnangv nor wuov Janx-Zei mv bung nyei gong-mienh maaih hnyouv box deix fai? Maiv, maiv nor. Hnangv nor nor bun zanc fin-saeng orqc, gorngv deix weic fongc horc nyei zinh nyaanh liuz aengx daux gaux weic liuz aengx daux gaux jangx weic ih ndorm nyei orqc. Yie tov bouh mengh deix dongh wuov mbuo yietc zungv dongh mbuo cuotv hnyouv fongc horc. Daaih jangx fin-saeng njaaux gorngv taux mbuo longc sienx fim fongc horc nyei jauv mv zeiz hungh hec bun mbuo. Liuz mbuo maaih hnyouv hnamv taux dongh wuov ganh dauh buangh zuqc kouv nyei jauv, liuz qiemx zuqc nyei jauv. Liuz da'yietv se laengz zingh mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz cuotv hnyouv fongc horc. Liuz fongc horc duqv Janx-Zei nyei nyaanh 25 ziux 464 cin. Meiv Guoqv zinh duqv 700 dollar. Liuz duqv 1000 Janx-Taiv nyaanh. Liuz yietc zungv dongh se gorngv mbuo funx daaih, yietc zungv dongh mv deix buo nyungc nyaanh siou daaih heuc nziex daaih mbuo mv hiuv duqv Meiv Guoqv zinh ih zanc tiuv yaac dangh hlang dangh aiv mbuo mv hiuv. Liuz mbuo funx se laengz zingh mbuo mienh muoz siou bieqc duqv daaih mbuo fongc horc daaih se duqv heuc 40 lengh ziux. Liuz mbuo laengz zingh mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz. Liuz tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Aa laaic mbuo juangc jienv mbuo yietc zungv mbuo souv jiez sin daaih mbuo juangc jienv daux gaux. Liuz aqv, liuz mbuo aav dangh mbuo dingh njiec hitv kuonx. Ceng taaih yie mbuo nyei lungh zaangc Die, Ziouv Tin-Hungh, meih dongh zeix lungh zeix ndau, zeix koiv zeix maanc muotc nyei Ziouv. Ziouv zeix yie mbuo daaih za'gengh maaih jaax-zinh jiex yietc zungv yiem lungh yiem ndau. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ganh lengc jeiv dongh bun yie mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Janx-Zei Guoqv benx dauh nzunc dongh yie mbuo duqv cai-doix nyei wuic. Naaiv za'gengh benx dongh Ziouv Tin-Hungh bun daaih yie mbuo duqv peix fuc mbuoqc horngh dongh Ziouv nyei en. O Ziouv aac, yie mbuo laengz dongh yie mbuo yietc zungv dongh yiem naaiv yinh wuic nyei jauv, yie mbuo jiex daaih ndaangc dongh wuov maaih i dauh youz, ninh mbuo mbenc jienv hnyouv daaih bieqc yinh bieqc wuic, liuz ninh mbuo buangh zuqc seix hnyouv cie zong ninh mbuo duqv mun mingh. Ih zanc ninh mbuo bueix jienv ndie-sai biauv. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv dongh yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh dongh maaih lingc maaih qaqv maaih hatc mauz dauh Ziouv. Ziouv Tin-Hungh ganh koi jauv longc ziex nyungc za'eix yiem ndie-sai haih tengx ninh mbuo haih zorc duqv ninh mbuo nyei baengc. Liuz ninh mbuo qiemx zuqc zinh nyaanh weic tengx ninh mbuo maaiz ndie, liuz zorc ninh mbuo nyei baengc. Liuz yaac laengz zingh dongh yiem naaiv yietc zungv nyei mienh muoz, hmuangv doic, ninh mbuo dauh dauh maaih buonc juangc jienv fongc horc ih hnoi duqv daaih nyei nyaanh, daaih weic tengx deix i dauh youz. Liuz tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv ceix en njiec bun yietc zungv dongh wuov mienh muoz doic, dongh yiem buonc-buonc hmuangv-hmuangv nyei mienh, ninh mbuo buangv hnyouv cuotv fim fongc horc nyei mienh. Liuz bun ninh mbuo haih duqv zipv Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei en camv jienv faaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Liuz Ziouv yaac dorh jienv bun yie mbuo ih ndorm duqv jiez gorn juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei singx bou, duqv taan Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac cuotv daaih weic njaaux taux bun yie mbuo hmuangv doic nyei gorn-ndoqv. Liuz bun yie mbuo yiem seix zaangc, bun yie mbuo hnangv haaix nor haih zoux duqv horpc Ziouv Tin-Hungh. Liuz yie mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec aqv. Yie mbuo dingh hitv kuonx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dor-ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov zueiz njiec. Liuz aengx lengc jeiv dongh aengx box mengh bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv. Liuz aengx laengz zingh dongh yiem wuov Meiv Guoqv nyei mienh muoz aengx lengc jeiv jiez gorn ih zanc aengx fongc horc duqv 600 dollar. Hnangv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo buatc gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo mv guangc jaax. Mbuo nyei mienh muoz mbuo juangc sienx fim nyei mienh muoz buangh zuqc kouv naanc, mbuo mv guangc ninh mbuo, mbuo yaac hinc naaiv nyungc nyei hnamv bun ninh mbuo. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun yietc zungv. Hnangv nor mbuo hitv kuonx nyanc hnaangx orqc, liuz hitv deix yietc norm ziangh hoc mbuo aengx jiez gorn buangh naaiv oc. Baengh orn nyei oc. Baengh orn nyei. Maaih hnyouv box fai? Duqv dangh oc, duqv dangh. Dangh wuov mbuo nyei biei saeng-uv fin-saeng maaih deix hnyouv box. Laengz zingh mbuo yietc zungv ndau wuov yiem ban tổ chức naaic gaax mbuo maaih haaix dauh njang hnoi hmuangx nzuonx nyei fai, haaix dauh njang hnoi hmuangx aengx yiem nor, bun ninh mbuo hiuv duqv liuc leiz dorngx bun yiem. Gauh camv nor se ninh muonz aengx bueix muonz leiz njang hnoi hmuangx aengx hợp đồng cie nzuonx maengx. Maaih haaix dauh mv gaengh hợp đồng cie nzuonx wuov, maaih haaix dauh 21 wuov muonz aengx bueix nor, tuv bun hiuv oc. Mv naaic haaix dauh 21 wuov muonz aengx bueix naaiv? Maaih zuqc nyei oc. Hnangv naaic Cao Bằng, yangh Cao Bằng wuov deix, Cao Bằng norm nzuonx liuz oc, 21 nzuonx liuz zeiz nyei. Daaih Chiang Mai nor 21 zuqc bueix oc. Njang hnoi hmuangx zoux aengx hoqc mingh taux nduoh norm ziangh hoc, mv maaih haaix dauh duqv nzuonx ndaangc nduoh norm ziangh hoc, haaix zanc hoqc ziangx liuz cingx daaih duqv nzuonx. Hoqc ziangx liuz dongh wuov hợp đồng cie wuov deix nzuonx, haah nzang nzuonx Cao Bằng wuov deix maaih cie daaih zipv nzuonx hnangv. Cien Maaic wuov deix nor zuqc bueix 21 wuov muonz, njang hnoi hmuangx zuqc bueix 22 wuov ndorm cingx duqv nzuonx oc. Hnangv naaic mbuo mangc gaax hitv dangh haaix dauh Hnangv nor nor tov aengx zueiz jienv duqv gaengh cuotv oc, zueiz jienv ziex dangh gorngv dangh sung mingh oc. Lengc jeiv nyei nzuonx naaic, njang hnoi nzuonx naaic eix leiz se baac wuic nduoh norm ziangh hoc liuz maaih maanc nzuonx nyungc fai? Maaih deix mbuo nzuonx mv hingh nor zuqc aengx bueix wuov nyungc. Eix leiz se baac wuic liuz cingx daaih nzuonx oc. Yietc zungv baac wuic liuz cingx daaih nzuonx hnangv. Mbuo nyei wuic njang hnoi hmuangx nduoh norm fai hietc norm bienx nyei ziangh hoc hnamv daaih, njang hnoi hmuangx hietc norm bienx fai nduoh norm ziangh hoc mbuo nyei wuic ziangx. Liuz mbuo nyei wuic ziangx nduoh norm liuz mbuo nzuonx nor longx nyei. Mv baac se gorngv wuic mv gaengh ziangx, njang hnoi mv gaengh maaih dauh nzuonx haic, wuic mv gaengh ziangx nor maiv maaih dauh nzuonx oc. Nor longx hnyouv aqv. Se gorngv wuic mv gaengh ziangx mbuo nzuonx nor, gengh maiv maaih dorngx bueix wuov deix dongh qiemx zuqc tengx nyei oc wuov, ninh mbuo mbenc gong nyei guanh maaih mbenc duqv deix weic lengc jeiv njang hnoi hmuangx, dongh haaix dauh nzuonx hingh fai ndortv cie fai mv haih nzuonx wuov, qiemx zuqc aengx bueix muonz kaeqv biauv nor, tov daaih lorz fin-saeng mbuo, tov daaih lorz gong-mienh oc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor jiu tong mv oix bun, wuic mv gaengh baac nor mv oix bun yietc dauh nzuonx weic zuqc njang hnoi hnangv gorngv njang hnoi hmuangx benx norm qangx, fin-saeng baeng bov mborqv gorngv mbuo longh nzengc aqv oc, zorqv nzuqc piqv mbuo mbaai nziaaux hnoi, njang hnoi fin-saeng oix longc qangx zorqv Ging-Sou nyei waac daaih zorc mbuo nyei hnyouv, zorc mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv nor benx yaac benx yietc norm qangx longc jienv haic oc. Hnangv naaiv nor laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor jangx fai saeng fin-saeng. Hnangv naaic nor haaix dauh njang hnoi muonz aengx bueix nor, tuv dingh bieqc daaih bun aax zouv aax sou. A'jang wuov haaix dauh sung buoz 21 wuov muonz aengx bueix naaiv lorz dingh bun aax yie ndaangc oc. Hnangv naaic liuz za'maaih wuov deix, dongh mv bueix wuov deix nor, dingh yietc duqv fai naaiv haaix bun dingh fai? Dingh oc, dingh aqv, dingh. Naaic dongh wuov za'gengh yiem wuov deix. Haaix dauh bueix nor daaih bun naaiv zoux sou. Haaix dauh bueix